Watukufu kamdungao harumwa ye chaîne libre des Comores, assalamu alaikum Muhammad, namna kaunga mwanao, assalamu alaikum tout le monde, ngari wanao watukufu kamwende mundjia harumwa ye chaîne libre des Comores, amado mwabianuka. Ngasi en direct, ngaridjo fanya rinike antenne hana mndru Komoro, hana mwana Mkomoro kodjo kotsaha ya participer harumwa ye point d'actualité ya djiapare yaonese mara ya, amado namna comme d'habitude, rika wadjibu rindjie, ili riunishie owa Komoro, e namna hawa iliyo, rilancer débat, hana mwana Mkomoro djo kotsaha ya participer, ya donner ze fikira zahe. Yo de mana ridjo mwambiani muhimu sa mwandjia watukufu mtsirentsi ho partager kabisa, kabisa. Eh oui, c'est la démocratie, ngarionao ze commentaire na bazi djao, eni mndru ngena liberté yahe. Watukufu kaunga mrudungao ye makati yanu, hama de namna monao, risa rindjia ye makati yanu, ndasi nanyi, haizo ngaridjo ko henda no fanya émission ya point d'actualité, kaunge djo ka riche, no, hana mwana Mkomoro djo kotsaha ya pare, djo koka rolo hondani, rolo pvondze, ngudjo djuwa ya djiapare, ya participer, ndo, apvo nge, ndo mweshilizano watukufu, mdje mpare e numéro, ngedjo afficher, pvo dju yapvo, ngedjo afficher, hana mndru djo kotsaha, ya djaonese e fikira yahe, watukufu. Apvo nge, hama de namna ramwambiani, ngaridjo pare mwananyasi Mohamed Abdou. Ngaridjo pare mwananyasi Mohamed Abdou, watukufu, yadje yarelishe mbapvi, yareleze mbapvi, ye namna ye hawa, ye namna ye évoluer yo, harumwa ze lera za mwiso zinu, hama de zadjiri harumwa mdji mtukufu wa Salimani, ngaridjo zidja kabisa, hama de namna ramwambiani, hana mndru djo kotsaha ya pare, ya donner ye fikira yahahe uhusu ezadjiri harumwa mdji wa Salimani, bien sûr, ngaridjo fanya comme d'habitude, ye antenne ngedjo ka libre. Hana mndru djo kotsaha ya pare, yaonese, apvo nge iyo de mana kawe, hama de namna ramwambiani ka numéro ngedjo afficher, pvo dju yapvo, hana mndru djo kotsaha ya pare, ya participer. Hana mndru djo kotsaha ya pare, ya participer, ngudjo djuwa yadje ya pare, yaonese rayi yahahe, numéro ngo yapvo watukufu kamrudungao harumwa ye chaîne libre des Comores, hama de namna mdjuwao mdjoka, usiku wa leo unu mdji wa Salimani kaudjilwa ne hifadhwi, haizo ngaridjo para mwananyasi Mohamed Abdou, mtrangazadji wahe, tsibahi tsudoka mtrangazadji, she dhwamana wahe rubrique politique, mwana Mohamed Abdou ngudjo djarunishe kabisa, hauradji, ezadjiri harumwa mdji wa Salimani, nge wakati uwo, hana mndru djo kotsaha ya djiapare, ya donner ye fikira yahahe, ya donner rayi yahahe, wakati yo ngudjo djuwa ya djiapare, sha ngaridjo ishiliya ye mwananyasi Mohamed Abdou, comme d'habitude, na uduwazo ka hama de namna ramwambiani kaya, mpartage hawindji, eh oui, ça vous coûte rien et ça nous fait plaisir, eka mpartage. Ngaridjo hendelea no dunga ye mwananyasi Mohamed Abdou, eka ngorishilwe makati yanu. Assalamu alaikum, mwana Mohamed Abdou. Wa alaikum salam, mwanama Said. Naam, amwishiliyo Said. Mwanama Mohamed Abdou, rifanya wadjibu rindjiye, ili rinike wa Komori wadji wa tabaruku, harumwa ezadjiri, harumwa omdji mtukufu wa Salimani, bien sûr. Surtout, mwana Mohamed Abdou, idjoka ndjema bese ke huri nishiya mbapvi, ki utrangazadji, ki mtaalamu, ye namna waone ye ambiance, harumwa omdji mtukufu wa Salimani, na ila armée, ye namna kudjundra iho, isibabu yehe armée yakadjundra harumwa omdji mtukufu wa Salimani, mwana Mohamed Abdou, hiyo tsandra. Marahaba, hama nde namna pvoko wandru waishiya, wa Komori piya waishiya ye annonce, ngasina ntsunda ro pvanu, i annoncewa, yambiwa mahala hwindji ukaya, owa Komori ngwaparwao, harumwa za hitima, zahe mna mwana, yafariki Ahmed Abdou alias Fanu, Fanu. Sedja, Fanu. Fanu, halafu za hitima izo zika zi prévoyelwa zika leo baada swalati lansir. Donc, ha bahati mbi, za hitima izo kazidjafanyiwa, ye armée wandjia harumwa omdji mtukufu wa Salimani, ya Itsandraya, watsambaza za hitima, wazia, wamba kapvatsi ruhusa ya usoma hitima. Tsi ndo toka ya watsambaza sha waridi wa siège, wabaki apvo wakati mwindji. Haya, ngapvo doute, ara haka ridja confirmer wazo, sha ngapvo wandru wendji wazambao ukaya emna mwana yafanye annonce yaparo wandru, idje kiri kenge umihononi kwahe hifadhwi. Kwahe gendarme, kwahe hifadhwi. Sha hakutsina confirmation. Sha hantsina confirmation, sha rambiwazo, sha eilo sûr, za hitima kazidjafanyishiha, armée wazitsambaza, wazia. Donc, wandru wendji ngwadjuzisao, ye mana hindri ni za hitima zinu zazilwa, no kapvatsi mndru yalawa harumwa omdji wa Salimani, yadjuha, yarongowa nayi, au yamba kaulu mbi, awono, au yalapviza sirikali, au, donc, iyo nde mana pvoko wandru wadjuzisao, ila Namna pvoko ye armée wandjiye ho mdjini iho, wa siège, harumwa lera zindji, waziye ze hitima, watsambaze, wandru wadjuzisao, ye imana hindri ni, ye pvanu kweli kweli ye madhwamana wa ntsi inu, au ya ntsi ya Komoro, ngwatsahao amani. Parce que ngendao à l'encontre ya heze discours pvoko ngazifanywao, harumwa ze région, ne madhwamana wa he CRC, harumwa ze région, waonesa ukaya, pvapviri itrendwa sha fujari, izo kweli, kapvatsi mndru yarema kotsi, ze ndrongoo zadjiri zila, sha wandru kwatsuelewa ukaya leo hitima. Iyo ndo usilamu, heni mndru yahafa, entsu ya raru, entsu ya shenda, wandru tsosoma za hitima, halafu ike leo, le jeshi, harumwa ntsi ya kiislamu, hama nde ntsi yahatru, le jeshi, wende waziye hitima zitsisomwa. Donc, ndrongoo ndziro halisi. Donc, iyo nde zadjiri, izo nde zadjiri leo, harumwa mdji mtukufu wa Salimani mwana Masaidi. Très bien. Watukufu, kama mdru ngwao harumwa chaîne Libre de Comores, mwambia nuka mdjo upara mdje mparticiper harumwa ye débat, ni mdru ya donner fikra yahahe uhusu ezadjiri harumwa mdji mtukufu wa Salimani. Surtout mwana Ahmed Abdou, ngapvo masuala mendji ngadjuzisao ye makati yanu ya hezi lera za mwiso zinu, c'est surtout comment ye mafundi, ye maulama, wo mafundi kao, wa dini kao ngaridjuwao hama ukaya ye ntsi ya Komori yo 100% musulman, comment ye namna ye mafundi wadjoko accueillir ye message yapvehwa ne armée usiku wa leo unu harumwa mdji mtukufu wa Salimani uka waziye mdji watsiwombele mndru yahafa dua, et puis ne message derrière yahe ila présence yahe armée harumwa mdji mtukufu wa Salimani, quel message, pourquoi? C'est là. Masuala mendji ngadjuzisao, harumwa zilera za mwiso zinu, y compris de djuna hambia ukao, de ze réactions zahe mafundi wadjoko djiprononcer, ye makati ya mwiso yanu, mwana Ahmed Abdou, c'est surtout ngaridjo kena harumwa mwezi mtukufu wa Maulida, wandru wendji wadjo kwandza, mafundi wendji wadjo andza, ni hali wa profiter shabaha isho, waonese avis yahao uhusu ezadjiri izo, ngene ye politique, parce que, bien sûr, ngapvo opposition, comme opposition wadjoko accueillir ye nouvelle inu, ne sirikali namna wadjoko défendre ye fait, ila présence yahe armée harumwa mdji mtukufu wa Salimani, mwana Ahmed Abdou djo tsaho nise namna djeze enjeux zontsi pia. Pvanu ye scandale mwana Masaidi, ndo ukaya ze ndrongoo zinu zidjiri harumwa mdji wa Salimani, uwo ndo mdji pvoko yo ulaya ye mufti. Ye Mufti al-Akbar Abubakar, mze wahatru, fundi wahatru mtukufu Abubakar, halawa harumwa mdji wa Salimani, halafu ze ndrongoo zinu zidjiri ho mdjini iho. Donc, iyo nde maana pvoko, wo nde fundi wa handani, wo nde fundi wa handani wahe Komori, yaka mladhimu yadjuhe, yaonese ukaya inu tsi haki pvanu, usilamu urarilwa. Quel que soit zadjiri. Quel que soit, ye mdru woyi yatsaha yareme mwahe daula shononde, wandru wazilaumu, wazikondamne, sha mufti, ika uladhimu yadjuhe yambe tsi djau, tsi djau, huma militaire undjia harumwa mdjini, waziye wandru watsisome hitima, hama nde hali wambao iyo, ika uladhimu rishiye ledji lahe mafundi. Ngasi harumwa mdji wa kiislamu. Vous avez été mis en attente. Ika uladhimu rishiye ledji lahe mafundi, mafundi warambiye, mafundi wambe ukaya, no. Mwana Ahmed Abdou, hama nde namna rabo kaya, ngapvo ze réactions zidjoko fanyishiha ne mafundi, bien sûr, j'imagine ka harumwa zilera za mwiso zinu mafundi ngwadjo wandiso renga position hana fundi ngudjo onesa ye avis yahahe uhusu wo mzilwa, c'est surtout ngapvo ila acte politique uka ufanyishiha, ye fait uka armée ya djundru iho, ye sirikali wadjo kwandza wa défendre ye présence yahe armée, noziye dua iyo, udjo tsaho nise namna dje, parce que, bien sûr, apvo opposition wa ngwadji préparer o, comment wadjoko kwandza warenge ye affaire inu, wa dénoncer ila comportement sirikali. Afe wandru wendji hawo apvaha ngwadjo handza wayonese. Parce que mimi ngendao à l'encontre izo wambao, rishiandro e discours ya délégué de la défense, yaonesa ukaya nge ladhimu we mafundi wadjuhe, watre amani harumwa emidji. Ye pvanu ye amani ngedjo udjadje. Ye pvanu ye amani ngedjo udjadje. Izo ndizo ndipvoko ngamdjuziso randzi wakati naona ye ma militaire wandjia harumwa mdji wa Salimani, waziya ye hitima ila. Ye pvanu ye amani ngedjo udjadje. Ngapvo wanazidjana watsodjo résister. Amu, eka pvala, waka harumwa mdji mdzima, harumwa emidji mihuyu yahe Ngazidja, pvalo wanazidjana wendji. Donc, iyo nde maana pvoko ngareshe, o wanazidjana wo kwadjadjo stahamili, Wadjo andisa uvuriza bwe. Apvo eza dododunga yapvo, damu idjo tiha. Yapvo ema responsable mba. Ema dhwamana mba. Apvo ridjo ambe madhwamana hezo ndrongo izo ndo. Ezo ndrongo izo hindrini. Donc, nge lazimu we sirikali wadji exprimer ye présence yahe armée harumwa mdji wa Salimani lelo, wende hata waziye hitima. Ye mana hindri, ye pvala ngapvatsahao amani, ye ila nde amani, ndiko vumbulwa. Inde amani ilo muhanyonyi hao wayambao. Donc, ndrongo ndziro halisi, ndrongo ndziro na ndziro, na sisi, ngari shukuriyao, wo shababi wa humdji wa Salimani, amono ye imani waifanya, ye patience waifanya, ye patience waifanya. Surtout mwana Mdabdu, naam. Mwana Mdabdu ndo pvanu wakandza ndedjeyi harumwa ila comportement ya fanshi harumwa mdji wa Salimani, harumwa mdji wa Salimani leo. Ukaya kapvafanyiha affrontement entre ya hawo ne hifadhi. Ça aussi faut saluer mwana Mdabdu ngwambo, ça aussi faut saluer. Oui, nge lazimu wandru wa saluer parce que wafanya patience. Amono, wafanya umakini, hostahamili, watsu répondre ye provocation pvoko ye armée ya Komori waifanya. Parce que ngadjo amba ila provocation. Hodjuha waziye hitima, ika pvala waka harumwa mdji mhuyu. Pvoko we mashababi ngo wendji. We mashababi wo kwadjadjo kiri, wadjo hima fasi, ya hima militaire, apvo damu idjo tiha, na apvo ema dhwamana, nde sirikali, nde sirikali. Non, iyo ndrongo ndziro halisi, amono ngarilindiyao ze réaction za opposition, hama nde namna wazonesa yao. Sha sisi ngarizambao ukaya, yo tsi haki, yo tsi haki, harumwa ntsi ya kiislamu, wadjuwa ukaya, heni mndru yahafa, apvo lazima, wandru waparwa, wende wasome hitima ntsu endraru, waparwa wasome hitima ntsu washenda, ike leo ye hitima ende zilwa, ne majeshi wa Komori. Donc, ila ndrongo ndziro halisi, na tsena ndziro, ngarilindiyao, ngarilindiyao mufti, iho ndo mdjini hawo, yarongowe, yambe ukaya, nguniko haki ye majeshi wahenda, ngono wandru waishiye, yazambe waye, sha yatsike harumwa eduku, yatsike harumwa eduku, na tsi nde mufti bahi, nane wanazioni ne mafundi, na wadjuhe ni mndru yarongowe, yaronese fasiri ya ze habari zila. Ba wandru wanu ze discours walo nizo, madhwamana ngwambao ukaya, ngwandzao amani. Ye amani nda ila. Ye amani nda ila. Ye ndo henda wande wa provoquer. Mdji wa kamili, wawambe ukaya kamtsusoma ze hitima. E ula ndo utsahe amani. E kweli ula ndo utsahe amani. Au warambiye. Kangapvo mndru Msalimani, yadjuha, yanike mwana ula haki. We atsindze mhuu wahe daula Azali Assoumani. Kapvatsi mndru Msalimani yamnika haki. Kapvatsi mndru Msalimani yazamba. Salimani yatsandra kwa, wavundzishiwa, wakoza, ne acte ila yadjiri. Amono, donc, iyo tsi ndo utsonga kalelo, armée, wende waziye ze hitima, zala wazisoma, mwana oyi fanu mtukufu Said Hassan. Watukufu, kamrudungao harumwa ye chaîne Libre de Comores, mwambiani ukaya nga numéro ya affiché yapvo, 06 29 43 11 13. Ngamrépété, 06 29 43 11 13, numéro ya affiché pvo. Dju yapvo ni dju kotsaha ya donner ye sentiment yahe, ye point de vue yahe uhusu ezadjiri mdji mtukufu wa Salimani, ye numéro nge yapvo, mndru ngudjo ya pare, mtsilwazi wadjao ho partager ili permettre wandru wendji wadjao dje wa participer harumwa ye débat, ye ngudjo kandza pare ya pare. Mwana Mdabdul, suala ngalidjuzisao, pourquoi ce geste yahe sirikali, hupveha ye armée harumwa mdji wa Salimani, ndo waziye ze hitima? Pourquoi? Quel intérêt, mwana Mdabdul? Pourquoi? Asa, iyo nde mana pvoko ngamzambo hakuyu, mwana Masaidu kaya, kapvatsi mwanadamu hwelewa. Riwono lelo, région zindji, na tsena région zindji, ze cellules za CRC wadjiprononcer. Riwono Hamahame waka harumwa mdji mtukufu wa Mnungu. Riwono Mbwankuyu waka harumwa mdji mtukufu wa Bandamadji ya Mbwankuyu. Donc, ngwadjiprononcer hakuyu kaya ngwalaumuo she trendwa sha ladhimu, au shahundra ye mhuu wa daula le 13 septembre. Donc, ngwazambao hakuyu, iyo nde mana pvoko ngaridjuzisao, ipvanu, kapvo wandru wa Salimani, wadjuha, wamba wadjiviwa, kapvatsi ze ndrongo zo kazidjambwa, kazidjambwa, wandru wa Salimani wakoza, nezadjiri. Iyo nde mana pvoko ngaridjuzisao, ima ne armée waka hende ndri. Ili jeshi lika henda laziye ze hitima za habari ndri, ndrongo ndrini, ngarilindao ye madhwamana, pvadjuhe dhwamana, yambe raison ze hitima, parce que zila tsi ndrongo za paro djiri, tsidjuyu. Hitima, heni mndru yafa, tsi usoma ze hitima zahe. Ye lelo za habari ndrini ze hitima za kauzilwa. Donc, iyo ndiyo. Icho kiriyo ne sokaya, ils avaient peur des sentiments ukaya, wandru wa répondre wendji, après imenye ila image, ila propagande, parce que c'est quand même une propagande yao ka, wafanya namna ukaya mhuu wa daula Azali Assoumani, agressewa, wandru ngwao harumwa solidarité envers yahe président, eka idja, Ze image, i prouve contraire, c'est ça aussi. Mais j'essaie de faire hypothèse, hein, yo hypothèse. C'est ça. Sha pvanu wandru welewao ka kweli, ye mhuu wahe daula, yo tsi haki, yarongowa shono nde. Sha pvanu ngapvo agression na assassinat. Ye mwana woyi ha assassinewa. Ah, donc, ye agression yafanya mhuu wahe daula, wandru pia ngwelaumu, wandru ngwelewao ka kedjaka haki. Sha, ye lelo mndru ya assassinewa, ye katsina haki ya soma hitima. Ye katsina haki ya soma hitima, pvo pvatsupvira mahakama. Wandru wadjuwa ye mana yakahulwa, pvo pvatsufanywa mahakama. Wandru wadjuwa. Wandru wa mrantsi, warantsi wakati pvafanywa mahakama wadjuwa ze fikira zaka ne mne mwana woyi hata ende hata yatowe shono nde yaronge mhuu wahe daula. Parce que e sirikali ngo madhwamana. E mwana woyi hafa harimwa e mihono ye sirikali. Awe sirikali nde madhwamana. Quel que soit ni za muhundra, she sirikali, wo nde madhwamana. Donc, iyo nde mana pvoko leo, karitswelewa ukaya e mwana woyi hafa harimwa ye hifadhwi ya Komori, halafu lelo tsena ila hifadhwi, warudi wadjuha kwatsu handza, pvasomwa hitima. Na we mwana hafa harimwa e mihono yahao. Hafa harimwa e mihono yahao. C'est surtout, selon wewe, ye version yahao, parce que woneso ukaya ye mwana hadjifia, sha kadjolwaya, comment mwana yadjifia, yatsulwaya, mrudi tsena mwempeshe wandru watsosome ndo. Masuala, c'est ça aussi que des questions, des questions, toujours wandru kangwadjipoze makati yanu. Pvanu naritsorenge hypothèse uka hadjifia. Ye hadjifia ndahu? Kadjadjifia Salimani, ohao. Kadjadjifia Salimani, kadjadjifa uhao. Sha hadjifia harimwa e mihono, omba pvanu yakaya. Apvo pvaka wandru wakao mgarde. Apvo pvaka sécurité yapvo. Apvo hadjifia harimwa wandru wao. Apvo nao kubaluka, wo nde madhwamana. Wo nde madhwamana waheze habari wadje. Mwana mndru, ritsudjamba ufanye mna pause renge mwananyasi utsu, wa sisto pvanu, ngedjeredjei mtukufu, mwana mndru. Assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarongoa sina ndopvi, nga ndopvi. Ali Muhammad. Mwana mtukufu. Farantsa. Mwana Ali Muhammad, rangu nda unu Farantsa, udjo tsaha unise namnadje acte yafanyishiha ukaya armée wadjihundre Salimani waziye zila hitima za pvanu kaudi ya agressé mhuu wahe daula Azali Assoumani. Wewe ngono ka haki, ika haki, waziye hau kedjaka haki, mwana mtukufu Ali Hamadi. Ah, msiba mdziro kabisa kabisa. Ya lahundre ntsi yahatru. Ntsi kao nge vumizwao no silamu hakuu. Halafu leo ngwaziao Kur'ani. Yo atu wakati ya wakati wa mtrume kazidjafanyishiha namna yi. Mtrume harewa bwe. Hafufulwa habwe hata haroha mwazi. No wakati watso wamba dua wandru wakamuwa watsuangamia. Shamba hwenda wandru wao, wadjo henda wazee wana. Harumwa emizwadi ngo yahao, wale wo wana wadje watowe kalimatu la ilaha illallah. Sasi, Komori leo, eza rihundra. Ya dini ziilwa. Apvo msiba mdziro kabisa kabisa, upande uwo. Wewe Ali Hamadi ngo condamné yokaya, tsi haki yokaya wandru waziilwa, waombeya mndru yahafa dua. Tsi haki, tsi haki. Parce que djo kiri ngapvo l'argument, sirikali djo oneso kaya, mais d'un côté ke wado buliya zifanyiwa, ye dunia idjundra iho, après, yoneso kaya, finalement, wandru waka udjibu wa ye raisi ya Ulaya. C'est ça aussi, mwana mtukufu Ali Hamadi. Natsuangalie upande wa hao. Upande wa hao ngwapviro fanya ze ndrongo za hao. Ba hata leo waka mahame. Pourquoi leo mndru yahafa yandzo yombwa dua? Rabeshwa katsombwa dua, sha nu ngwasoma Kur'ani. Pourquoi wezi yao? Ile suala la mndru djuzisa. Ikabidi madhwamana watrende ntsi yahatru, wala muhadi ngosi, ba ala kulli hali. Ye ntsi ila mbeleya. Wewe amwiso message ndilo djo tsaha wavoye uhusu eza fanyishiha, eza djiri harumwa mdji mtukufu wa Salimani. Surtout, waurila, riwalaumu wandru wananyasi madjaishwa kiro erumilwa. Waonda uriwalaumu haku maskini. Très bien. Marahaba, mwana Ali Hamadi, ngarishukuru yao, wotsa intervenir uhusu le suala linu ka, wori mwambia nuka, hana mndru ngena ye namna ya djodjo ya pare ya onese, ya udone fikira, haki au tsi haki, ne mndru ngena ye namna unao. Assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarongoa sina ndopvi, nga unda hopvi. Urongoa nda Nyambaye Maore. Mbaye rangu nde ho Maore, uhusu namna zadjiri leo ye armée wadjundra harumwa mdji wa Salimani huziya ze hitima, haki hau tsi haki, mwana mtukufu. Tsi haki parce que pvanu sisi maislamu. Sisi maislamu, yo tsi haki ka leo. Eka leo, nyinyi ni emana fanu ya adjodjushiliwa, hauka ndizo yafanya. So, nyinyi wa Komori, nyinyi ni ya wantsi pia wakandza wende, le jeshi na vaise. Est-ce que nyinyi ni wowo maudu? Mndru nyinyi ni wa sirikali hafohedilo wandru wareme ngoma, siko djibaka wadunga pvo wandru wa peu. Ah, sitedi inu. Arikubaliane ka pvanu, eka fanya fanya ni, ndizo yatuma. Kalo mdwaziye. Mana dje mwiya sitola fatiha, rarumwe le kaburi, rarumwe nyiro msihiri. Tsi haki wala ngarlami pvanu. Inu sawa na koka waitsuwa haku, kati uibuwa o, usote. Azali, sirikali Azali, na sona kwa ngwafanya mabundjilio, waone teka wala, wanadjabu ngwandza arumwe pinu ya international, au kwa tsuandziwa. Parce que izo warenda, wadimana watsuandziwa. Teka nyinyi waranti, parce que wadjoka na haja nao. Donc, wewe, donc, wewe udjo tafsiri namna dje ye fait ukaya wa décidé wa empêcher wandru watsusome ye dua. Wewe udjo, no unika tafsiri ndini, mwana mtukufu. Utafsiri, zilingwa, mufti yaliyo, wamenyo ye dini. Akenyi mamweshelewa Hamada Basa, yesu mufti, katiba sambi, amba kasambi ola uza bangi ola djao, ye pvanu yeye mufti, ye mana ye hindri. Aso, unu tusilamu, ondro washangire, mufti. Na usilamu. Parce que usilamu so, wa Komori. Aso, si kada paro ziona, kada paro ziona, rangu siku ya rabadi hata mjurumbe leo. Kada paro na zini. Kada paro ziona hata. Basi na maha 40, sisi zikasina maha 40, kada paro ziona, zinu ngo zinu Komori hatru. Wabidi maprezida wendji. Ba djaparo, kasi mda kufanya, umemsini rama mda daga. Shi siku ya afana, pare. Très bien. Kaza lesu kwa djo ufa, gavdore mangoma. Wassalamu alaikum. Marahaba, mwana mtukufu, marahaba, watukufu, kanga mrudunga wa harumwa ye chaîne libre de Comores, hama de namna ramwambiani uka mdjodjuwa mpare mparticiper, mdone avis, ngarisalio mtukufu Bashar uka nde, no rangara yapvo, na wadjau, madame la présidente Latoufa Mwinyi Djalal. Watukufu, kanga mrudunga wa harumwa ye chaîne libre de Comores, mwambiani uka ngamdjodjuwa e numéro ngiyo yapvo, ngiyo affiché, hene mdru djokotsa ya djexprimer, yadje yapare, yadone point de vue yahe uhusu namna ze dua yazilwa harumwa mdji mtukufu wa Salimani. Assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarongoa sina ndo pvinga ndo. Bon, madame, c'est DSM, c'est Yulam Othmani, comment tu vas ? Docteur Yulam, toujours avec plaisir. Rushukuriya ubura uparisa, docteur. He namna situation évolue harumwa zilera za mwiso zinu ye déplacement yahe mhuu wa daula Azali Assoumani vers l'étranger. Ça y est, maintenant il peut voyager, tout va bien. Sha, ngariwono ka usiku wa leo, wakwandza wasoma dua harumwa omdji mtukufu wa Salimani, husu ye mwana we fanu yaka hafariki, uka agressé mhuu wa daula Azali Assoumani. E armée, wasiha, wa empêcher waziye. Docteur, udjo tsaha utafsiri namna dje, parce que masuala mendji wa Komori ngwadjuzisao, à quel intérêt armée wenda waziya, ye mafundi, qu'est-ce qu'ils ont un mot à dire harumwa ina société hatru namna daraja hadja harumwa ntsi ya kiislamu hama ndasi. Docteur, kairu rishemba pvi l'opposant, matso haho, docteur. Nafikiria ukana mwanama Said Hassan, zindru zirungu hamba harumwa ye chaîne yahanyu ukana pvanu régime ya Azali wa manque wana ubinadamu. Mi sijana nidjuwe pvanu usilamu wa urumili ya ondahu. Parce que pvanu ndizo mdru yakamba pvanu menyesa kamba yapvo. Pvanu kamba omdji wa Salimani kwadjaruma mdru. Kwadjaruma fanu, yende yafanye acte hama nda ila. Donc, sha pvanu wandru pia wasikitiya, pvanu zidjiriyo leo apvaha, pvanu zidjiri juzi. Et walo ma responsable, en tout cas, on va pas cesser de le dire, walo ma responsable du gouvernement ya Azali. Parce que ndo wadja watia terreur. Donc, apvo ila terreur itela wadja uibali ya uliko wadje wa apaiser zila mliwe hawa Komori, wadja wa uzidisha terreur. Donc, leo ukana ndo waziye ila famille, au ula mdji wa Salimani, ukana wasisomelee mwana hao hitima. Nafikiri ukana yapvo, les Andoha Badjou, ukana ils sont en train de créer des kamikazes. Parce que, Docteur, mais d'un côté, ngodjo sami, docteur, sha, d'un côté, mettez-toi à leur place, kale wo wabuliya, wo wandru wadjwandza fanya hitima, wo binadamu ndo ndayo, awi djonda contraire ya zila wo wazamba wo, par exemple, ka wandru pia ngo solidarité ne mhuu wa daula Azali Assoumani. C'est ça aussi, docteur. Peut-être c'est l'intérêt, j'essaie de faire, nifanye hypothèse yokaya, wo ngwatsaho préserver la image yahao, et la solidarité ya président. Mwana ma journaliste Hassan, kama unaweza angalia ndo, Wakomori ho wendji, Wakomori ho wendji, wadjwandza Azali yalawe. Uka yafe, uka yalawe. La preuve en est que ye siku marehemu ya ulwawa, namrehemu, ye dunia ya hende harumwa le tsengo, ya harumwa zo ya hao, c'était incroyable. Hekima ya somewa ho msirini ntswararu, kata mwirela ya mwezi média za hanyu, c'était incroyable, ye dunia kabala. Yaani, Ngapvo zila tsile za wapuse, zile tsile mongoni mwa ze ndrongoo za wapuse za sababisha wa leo wa décider waziye hitima. Oui, c'est yo kona ushinda, pvanu, encore une fois, mafikiri kana régime ya Azali wa manque na stratégie. Parce que pvanu ekata kujindisi, troshila kwa zingi kuwa. Unaelewa? Uka leo, wadja waziya, wa Salimani, wa Itsandaya, mathalan. So, ye mwana wa hitima, parce que wanu, leo, wa Salimani hau Itsandaya, ho wendji ho Komori, ngo hosi ka wala pvanu hafu victime. Hau wawa. Ani, kamwe ngamdjo mfanya mener enquête. Ani, kamwe ngamdjo mener enquête, mwone ze sentiments wa Komori walo nayo, ono ka wana famille lo innocent et en même temps victime. Harumwa ze ndrongoo zinu. Izo kweli, Idjo nisa namnadje, parce que ushiya, e porte-parole wahe gouvernement, oneso ukaya, ola mndru wahe, ako qualifié, pvanuka, ola mndru, tsi mndru aka normal, ola mndru wa ulevi na indi, udjo tsa onesa namnadje, e fait uka, e porte-parole, ka udo représenter gouvernement, hafanya déclaration mada zila. C'est ça aussi, e porte-parole ola, e porte-parole ola mndru wa vingu, ola mndru wa texte, wala tsa sumisa vingu. Pvanu kamdjono kana, rangu ya numiwa pvala waheze conférence zahe, kwadja paro kama wala, na journaliste muziza, ola mndru wa texte, tsa suma, la mari kata ko mndru wa texte, lo ORTC, yafanyiwe journal yahe. Donc, c'est ce qui est malheureux d'ailleurs, en ce qui concerne, il faut que leo ma journalistes wakene possibilité walo uzisa masuala e ma membres du gouvernement. Donc, ce n'est pas le cas. Donc, ola mndru wa vingu, Nicolas Telias, moi, fikira kana, qu'est-ce que veut dire, après des sentiments hangu, de position hangu, madame la journaliste, qu'est-ce que veut dire, doa nika place haku, parce que, de toute manière, il me dit, quand on dit, on a pas de condamné. Ngo harumwa ligne yahao, la preuve, leo ngapvo tabu ya tsohole, ngapvo tabu ya madji, ngapvo tabu ya bondje, uko dja paro una kabla zila ngapvo, zila yo, tabu yahao, o saba kazi, tout va bien. Yo nga, je pense que, à un moment donné, yo ngadjo hudja, docteur, yo ngadjo hudja harumwa ze tabu izo pia, surtout lo renge shaba. Ah, c'est exemple. Samahani, docteur. Ukana hindru ndrongo mbi zo zi constater, uko na paro djomba kazi la mbi, umo djomba kazi la zo ndjema. Donc oui, pour revenir à nos histoires yinu, ngamfikiri ukana wao manque wana ubinadamu, parce que, encore une fois, leo ndo kaondo wazee wa Salima, no sisi wana wetima, abo yo guérissa, ya sa tsena wa yandza wa créer. C'est très bien. Justement, ndo mana kwandza niwaswilisha ndo renge shaba shinu la ule, risaluye mwananyasi Ali Taufik, mtangazaji wa Chaîne Libre de Comores, kangu djondo Marseille. Mais, docteur, mana kwandza niwaswili, comment ima dhwamana hau na rambe ma imamu religieux wa ukao ngo wendji harumwa entsi ya Komori, comment suala mandalinu waladhimu wali, namnadje wako ladhimu wali traiter yoka leo mndru ya hafa harumwa ntsi rambao 100% musulman, uka wazilo wa, yatsombelwa dua. Udjo expliquer namnadje comment ye namna ye mafundi wadjo ko ladhimu wa traiter le suala linu, docteur? Mimi mafundi wa dini wa Komori apvaha mimi ngwantauhara. Hakika mimi ngwantauhara. Parce que zila misomo rado somesiwa, katsiraka wana zijana wa mashababi ni mafundi wa hale. Mno kana kazi tsi apvaha. Mimi ndjaona déjà, ndjaona fundi. Amtsuko, mama mtsuko vumbu wa mimi, mina pvamwe Bambao. Ndjaona fundi wa dini wa pvamwe région Bambao ya laani. Est-ce que tundwa shafanyishiwa ni mwananyasi pvanu. Yaukana c'est pas normal, yaukana mnedjana hama ndo. Laba nuzo ko, izo kaza dafanye zila tsi ndjema. Sha ngamfikiri harumwa ntsi ya kiislamu. Waha namna ukana ndo juge mndru akafanye tundwa mbi. Unaelewa, wanu waha ze conditions za jugement. Donc, mafundi ukana leo kawatsi fundi mdzima wa kidini. Ya himarongo ya laani, ya ukana wanu, daraja la wasuli pvanu. Ndja daraja ya ubarbare, ya kiunyama, ya ukana leo majeshi. Wasikorenga mndru wa mtorture hata wamuwa, yafe kwa santa ndrongo za kiubinadamu, wao za kiislamu. Nafikiri ukana mafundi, ye silence yahao. Ye silence yahao, nge watriyo harumwa complicité. Atafsiri kango na risque ukaya, atafsiri kango mu suivre le docteur kango na risque ukaya, eza djiri leo harumwa mdji mtukufu wa Salimani, uka wandru wazilo watsombele mndru ya hafa dua, atafsiri kango na risque ukaya mafundi kwa djiprononcer harumwa swala linu. Mais il faut qu'il se prononce. Il faut qu'il se prononce, pvao mafundi, on se kana non, trop c'est trop. Ino kirilo e dini yahatru itsorongwa ni mndru mdzima, habari ye mufti. Non, mufti ola tsi mtrume. Kera adira mliza kolo, ola tsi mtrume, mufti ulo pvala, ngari mstehiyo, she tsi mtrume. Kana pvale, angena makamu ya haki ya wali, non. Kera, ola mufti anumiwa, unukule bahati anumiwa, tsi karina upasheo. Kena ukiri, e dini yahatru, ne malezi yahatru, itsorongwa ni otage na mndru mdzima bari ni mufti, non. E mandone mafundi wa dini, il faut walaani. Ukana kena ukiri, leo, rika harumwa intsi ikayao, wanadamu wa Komori ngwasuko torturewa, ulwa hama zinyama. C'est pas la première fois. Izono juzi, za mara mbapale, ya tsurengwa ya ulwa ya dzihwa comme ça, yafinwa saki. Emu, ono mufti wa kamila hauno hazikondane, kayazikondane. Pourquoi ? Parce que ndena Azali, ukapvo kena ukiri leo, maulama walo Komori, wakubali warengwa otage, mndru mdzima bari nge mufti. Non, il faut dénoncer. Sinon, le silence yahao, silence ya mafundi wa, maulama wahatru, ndio misaka na hata wao ngwao ma complices. Ngwao ma complices nezi, ngwao ma complices nezi jiri. Na pvanu, owadiwaza ukaneza hundra wanu, kikulisha mabuzi hundre wana hao. Parce que nous, personne n'est à l'abri. Donc oui, il faut condamner, il faut himwa subutu wa himwa wakanele djilao. Pvanu mtsenda mtola msomo. Ya ilmu mdja mboka na kamtsubuti marongo, ngapvo nya ilmu masomo, wa mwezi université, bo mafundi, yapvo ngina faida hindri. Ngina faida hindri. Kera, ngani faida mimi yula mundru kondja ni umbe na fundi wa dini wasoma, ikalo kutsuhima warongoa hadjiku, wakana namna ino kabili leo, wake twabia za Pas forcément condamner ngu, wadjo donner avis ndo djina, o muhimu na watu, j'exprime au moins waeleze, parce que c'est un débat, uka uge mérité yo, ye makati yanu, ye mafundi, ye maulama, wadjiprononcer husu ezadjiri. En conclure, docteur, udjotsa u conclure namna dje husu le suala linu kao, de ladjiri leo harumwa mdji mtukufu wa Salman. Mi suzana be ukana ula ufudjari. Ukana leo wandru wapvaha ngwazilwa watisomelewa hafa hitima. Amsukana ula ufudjari, parce que pvanu, ramlo kana riduvumbuwe, ze ndjema za wahafa. Unaelewa? E pvanu ngapvo yafanya mbi, pvanu, mwana Masedi Hassan. Pvanu, wala wariruma juzi wakofanya zembi, harumwa entsi yahatru. Ele uheni mwaha wasufanyilwa hitima. Na wo wadhulumu eze ntsi zahatru, wo wandru, leo matsukoro wasumilwa zi wa Mwenyezi Mungu warehemu. Ngapvo leo kana kwadjara suma dua rehemu mwananya Sifanu. Bara kandza we raisi. Eba ni mana kandza ya we raisi. Kanezi maesha Komoro nga umayi. Encore une fois, la responsabilité, ça revient au gouvernement d'Azali. Très bien. Olu atsongeza zinu zidjiriyo. Très bien. La loi beza kodi, wanu, comment tu peux comprendre kana leo, mathalan, Niger, na ikao ngisina mezi mfukare kadjalipvwa. Fanywa zéro point, kadjalipvwa. Hadisi na kadja, kamtsumlipva, singa mwenze mumtso hazini. Comment nyi mdjuko fika ne djina mandu ho, mdjuko baki comme ça, da ya bwe. Très bien. Matso angalia. Et à un moment donné, il va péter les plombs. Très bien. Il va passer à l'acte. Très bien. Il va passer à l'acte. Très bien. Marahaba. Nyinyi kamtsina responsable. Ici, ils sont responsables. Et maulama wa dini ba, watu subutu wa hima wahamba. Oba ngo ma responsable, mimi sijui misomo hao ingo na faida hindri. Hakika Mungu manumbo da somo wadja harongo wadja hatu wa mawaidha. Très bien. Wanu kana leo mawaidha ya ha, ndo kuna baka maulida haramu, maulida haramu. Ni suri tsahao, suri tsahao lukana mke ma capable mlaani. Zinu ngombi zidjirwa mwe ntsi yahatru zifanyishwa ni gouvernement ya Azali. Très bien. Yo aussi, c'est on a besoin ya hao ni mafundi wa kidini. Très bien. Donc, malheureusement, ketsu kwatsu fanya hazi yahao. Très bien. Marahaba, docteur, ngasi obligé rende haraka parce que on doit participer. En tout cas, ngari shukura, docteur, horengo wakati u répondre, ila suala ka wandru wendji wadjuzisa, watukufu ka ngamrudunga harumwa ye chaîne Libre de Comores, hama de namna harumwa benu ka wandru wendji wadjuzisa makatanu, koma, namna ye mafundi wako lazimu wadjiprononcer, docteur Ilam ngwambuka, c'est une occasion, oka mafundi nge bidi wambe, est-ce que haki, hau tsi haki, en tout cas, nge bidi mafundi wadjiprononcer, uhusu ezadjiri harumwa mdji mtukufu wa Salman usiku wa leo unu. Assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa sina ndo binga leo bi. Wa alaikum salam, mi mwana wa Hitsandaya. Allô ? Naam, ngamisho mkwezi, endelea. Ngariparao, ngarimbeshilani marahaba bo mwadjane émission inu, parce que tsi de hena mndru, tsi de ko usubuti ha himi hafanya video. Na ze roho zahatru zindjia kutsu haku na roho mbi haku heze ndrongo zafanyiwa ye motro ola. Tsi dabo ya ulwawa, sha de zitrendwa za fujari kaondo yafanyiwa. Halafu, ngarisikitihao halisi halisi, ripve ho mhono atanga, mana ngono sisi ritso usi uhara traumatisé juze mdzadzahe. Onko, ngarilaaniyo tsena, hoka leo ye mafundi walo Komori, hama ndizo mwananyasi yaka hamba yapvo ke, kapvatsi hata fundi ulaani ze ndrongo zinu, sha, Bahi bahi, hasibabu faida za nafsi ya, ngaronao bizarre haku, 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 hauka karitsudjuwa ngwadjuka urongowa ndini. Ukaya wakati ngamfikiri ka wakati wa urongowa udja, ndrongo ya usilamu na ndrongo ya politiki, ketsu lazimu zido mélangewa. Epvanu mwananyasi wo inguzilwa atsisomelwa dua za barindri. Epvanu izo ndizo Mungu yahamba, hau izo za mwanadamu. Halafu, ngaronao mastaanjabu mahu, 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 ka undrongo ratsuparo ziona. Nano wandru ikao ngwafanyao ze ndini hao kana ngwamsuteneo, sisi karitsi pvadzima nao hata. Ukaya leo izo kweli ye motro hafanya nayi, sha izo yafanyiwa zende trop rahana izo za djiro mwandoni, ya uka rifikiri uka ngondo ya jugewa, ridjuwe pvanu za barindri. Epvanu sha tsi ndo tsoka ya 24 heures après rishe ka hafu. Tsi bahi ya ufujari ndrongo kao sisi ngaridja paro ziona, harangu siku razalwa, halafu ngarono mastaanjabu mahu, mahu, wabuho wandru, wahime wambe ngwasuteneo ye barbarie kaude yafanyiwa président, sha kwapvatsi mndru uono ka pvanu ngasina wana sontsi pia, no kapvatsi mndru yaruma mwana hahe. Donc, ngasi wahara haku haku, ze roho zahatru zindjiya udu haku haku. Et vraiment, c'est dommage, halisi, halisi, surtout mimi ngamlaani haku ye mafundi wa dini, kao warisomesao izo Mungu na mtrume wahamba, sha pvatso mndru usubuti hahimi hamba mba ndrongo tsoko yontsi heze ndrongo zinu. Ngarono mastaanjabu haku haku, vraiment ngasi wahara halisi. Wewe, mwanamshe wahatru, djutsa uhitafsiri namnadje uka leo, wandru wazilwa watsitowe dua husu mndru yafa, yahafa, ukao, wo selo hata izo wamba uka ye mndru hadjifia. Uhitafsiri namnadje, mtukufu? Upande wo ngamwoni kwe mndru mahangu, ba ngamfikiri ka ngena maarifa ya ndrongo za dini raha nami, yambe izo yadjuwao. Très bien. Samahani. Marahaba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ngarushukuriao warenga ili urunishe mbapvi. Iwe udjotsaha unese namnadje uhusu, hawi tafsiri namnadje, leo omzilwa waho wandru wa Salimani watsipvoshe e mwana ula dua, e armée wakaiho, udjotsaha uitafsiri namnadje, mtukufu? Mdjo tafsiri ukaya, ngapvo aya ndzima ya Kur'ani yeleza, Mnyezi Mungu hakavumbuwa ledjeyi, hakavumbuwa mndru pvoka karena dhwamana hamba bekuwa, ha nvu, sha ze nvu izo, nvu zo tartibisha, zo walesa he haki, opvande haki iliyo. Ngamdjo amba ndrongo ndzima ba mi tsi zo la yetsandraya. Wakati pvoka urienshi, e mafujara wa mercenaires. Izo za kabira hale, ma mercenaires waka wankudu, wanu wazidi ya manungo wadu. Ahindi, mimi ngoni mosi kurika swali djumwa, ridjilwa humsirini. Rizilwe djumwa, omdjini nazaliwa, wade ma mercenaires wankudu. Rizifanya ibada. Sisi wana wetsanda, sina ze nkovu izo. Mahala ye mizinga yeshiwawo, irurumishiwawo sisi washo. Ikalo sha urefu mwasi wana wetsanda. Kapvatsi fundi, hau dini, iruhusiyo, hau itso ruhusu, uhuria wa mndru andzo mbele mndru dua. Sha ye dini, bo mwanama, tsiparo darmansi, tsiwono, ye dini, ne sirikali tafauti. Hata, beko waziri wandzo arongowe msirini, yeniko kama ula ruhusa wambe ze ndrongo zinu. Ola mndru yalo na dhwamana ya kisirikali, sha ndrongo za dini, yo tsi ndrongo za mhusu. Mnyezi Mungu ngudjo rehemu Mohamed Taki Abdul Karim. Kadjaka yarantsi mufti, harantsi rushparao, al-Majlis al-Ulama. Basi, harantsi wanu pvokao, wandru wasoma, wakentsi wafikiri. Eka, leo pvalo muftura, leo ngwaruma ze faida zahe ye rais wahe daula sha kwatsufikiria usilamu wa shikomori. Apvenge apvo zo ni mbali na kandza nendjeze, mwanama, eka pvalo kanendje, kasa suala, mdjo shinda lidjibu, sho ndo mbali na kandza nendjeze. Surtout ka ngapvo ustadh, ngapvo docteur yula mkao hakati nde harongoa pvanu ngoneso ka, ngena twamo, katsi sûr yokaya, le suala linu, e mafundi ngwadjo djiprononcer, parce que ngwadjiri ndrongo zindji, mafundi wendji wako ladhimu warongowe, hawarenge position wa, ngawo silencieux. Wewe, ngawe d'accord na docteur yula moneso kaya kapvatsi twama eke mafundi wadjexprimer suala mana linu muhimu. Pvanu bo mwanama, eka wenu angalia ndrongo djaila, eka bidi harumwa ze djumwa, shetelwa shila, ondro wafahamisho wana. Sha haukaya, ye mndru alo ne dhwamana pvandra waswili pvanu, ye foti tsi yahe mwana. Sha nde mndru pvoka nde yafanye malezi hata raswili daraja mana inu. Iwe mahatwibu, ngwao ne dhwamana yo yokaya, ngarongozo rais wahe daula, ne mndru pvoka ngena dhwamana, ya kulwa sheuhe namna inu, na ziziye. E malezi yake ya kweli. She mafundi kwatsina haki tsoko yontsi. Wabaya zihanywa ha faida nafsiya za kihao. Msikiti ho parce que tsandra ndo mahali pvoka wala we nuru yahe ilmu, na ngono pvanu rarema, rireme hambwa ni swafi. Nehene mndru pvoka ungu somo, nehene mndru kao ngena mbapvi, uheshila harumwa hashe, halawa harumwa etsandra, au hashiya harumwa etsandra ya ilmu. Nongono pvanda waswili, ngasina edhwamana yahe, ye mndru ya dono hu, wahe, ye dini. Nongono ndo dahoni ha Mwenyezi Mungu akafanya, yamfanye renge ibra, ndo dahoni hahe, ndrongo zidjiri. Apvenge yapvo mwanama. Tsina kashida na mdjuma yapvo mwanama. Shukuru yapvo, marahaba mendji, ngarishukuru yapvo, marahaba hotsa, wonese point de vue yaho, wonese namna wonesao, izo ira ayi yahaho, ngarishukuru yapvo, nyandukao, ngamparao, surtout ngaridjoka, nganyu hawi ndji, ngamdjuri tsa sama, parce que ngamonao namna ze appel zilio na wehene mndru ndzo ya djexprimer, surtout le suala namna lilio, de kaya hene mndru adone ye point de vue yahe, kimastehi, pvatsina problème, pvatsina kamndru hade, ketsina sens, sha mndru yadjuwe, yaonese ye fikra yahahe. Watukufu kamdungao harumwa ye Chaîne Libre de Comores, ngaridjo renge mwananyasi. Allô, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarongoa sina ndopvi mtukufu, ngaona upvi? Nasir, Nasir, ya Rabbi, daula pariki. Mwanama mtukufu, udjo tsaho djexprimer namna dje husu eza fanyishiha harumwa mdji mtukufu wa Salmani, armée wazia, wandru watsisome ye dua he mwana hafa, est-ce que wengo haki, hau tsi haki, mwanama mtukufu? Ngaritukiwao ne shitrendwa ikao shidjiri, shitrendwa ikao shiridjiliya sontsi, harumwa ye Ngazidja kamili. Na siwasaya, ngarikondaneo itsanga kamili, ha lâcheté yadjiri, e mana, ala kulli hali, ula ndo mahala ni hapvuha Said Twahir ibn Said Maulana Jamalillail, Mwenyezi Mungu amrehemu pvanu aliyo. Ngaritaabihao, na si ngarikondaneo e itsanga ya kamili, weyakaya rangu usiku ila hata leo, itsanga ya kamili, mahala ni hwendza wa watukufu, halala Mufti al-Akbar, watsudjuha wafanya maandamano, walaani shitrendwa shila. Ishiliana, ngarandzo ronese ukaya, ngarikondaneo, fundi Aba Jirafil, mwana yasoma, mwana mwitsangaya, ola nde yalazimu yahe harumwa ze radio, yalaani ze ndrongo zila. No halala hasiuha pvo yandzao mba yendo yale. Ngarikondaneo ye itsangaya kamili. Ha lâcheté ikao iwadjiriya, emana ye mwana ola, ola mwana wahe Ngazidja kamili. Sha itsangaya ndo wamzaya. Ze ndrongo zila zidjiri kwezi bo mtukufu. Wananyasi wa itsangaya watsudjuha wafanya maandamano harumwa emidji yahao. Ha utukufu ye ze ndrongo zadjiri, ngarilaani ushetrendwa shila, na hulayumu wananyasi wa itsangaya he lâcheté walo nayo. Très bien. Marahaba, marahaba mwana mtukufu, ngarishukuru yapvo, ngarishukuru baraka. Assalamu alaikum. Mwana mtukufu, pvunguze volume hodi mwani hodi djo hushiando. Alaikum salam, ngarongoa sina ndopvi, ngaona upvi mtukufu? Rongoa ndawe mwananyaho, ndele dzina laho wilo, Norlea. Naam, mtukufu, udjo tsaha wonese namna dje husu hitima, ye dua yazilwa, ya fanu itsisomwa, ukao ze rumeur ngizo zindji, ze avis ngizo partagé, surtout, wandru ngono uka nge lazimu yo ye mafundi wambe, parce que intsi ya Komori, yo djulano ka intsi 100% musulman, yukaya leo, wandru wazile watsombele mfu dua. Udjo tsaha wonese namna dje mtukufu? Ewa, mimi, dama pvandru wanama wa fikira zabo. Sikitia, uli ukweli, amba sisi ya Kiislamu. Sha pvanu leo, wangwa ngamdjwamba mzinyi wa Shikomori, wangwa shema kashidjulwa raha shidjalawa, parce que mshumru yao uvumbo. Said Twahir, Said Ahmed Maulana, Ahmed Jamalullail, na rehemu pvanu yake. Mrehemu pvanu yake. Au kaya wakati yakaya, nko mrema. No amba yedjao, yedjao, pvahala wangu mwana uze faida zayo kani, surukaye kana moka djadjuwa seteze ndrongo zini. Nge, mimi zo na kwanza nande, kumkwa, mi mwana Msalimani. Harumwa mpango wa wamba pvo juzi, mwisho wa Salimani, samana mrenzi, harumwa ila, ezadjiri harumwa emidji miraru yahe Tsandaya, sidjali zidjiri Salimani. Leo tsena ngamrudi ni ntsu shahidi. Na wanama wa Salimani. Wo wahu wangu, wo wazee wahangu, ne mabani hangu, na wadjikalme, watsifanye hila, usidjodja umdji wahatru wende swadaka ndaka, hama nui kapitali ya peli yafanyiwa, hama Bahani, hama emidji tsino shindani wazi, emidji yahe Tsandaya yafanyiwa hadisi na mandiyo, na pvo ngapvo wana wahe Tsandaya. Ma contractuels na mafundi wahe Tsandaya, Waona zinu ngwizo zapvira harumwa midji yontsi, watru wa manongo wadaza. Bahi leo, ntsu amini ukaya leo nga umafundi wadjo kodjo hawame na pvanu pvwadjiri ndo mikiswa mindji harumwa entsi yahatru. Yabidi mafundi wadjidéclaré watsuzamba. Ngolewa, ngapvo wa Ulaya, wadjuha na madzi, wadjuha neze nguo, izo tsi ndrongoo zikazo mihisi fanyisha harumwa entsi ya kiislamu. Wewe, pake mwana wa puha, wewe mwana uka uhupa harumwa mdji mtukufu wa Salimani, ngo apprécier ila comportement yafanyiwa no wandru wa Salimani leo, watsufanya provocation, sawa, wastehi, wa. Ngamu ya apprécier, ngamu ya apprécier, parce que yo tsi taha, rangu mpango wa mwando wa juzi wa ufanya, tsi taha wake harumwa amani. Unielewa? Watsidje wadjiprovoqué, parce que yo provocation ye sirikali wandzo wafanye. Unielewa? Narelwana uke sirikali wofanya provocation ili wadjonda occasion, warende zo wandzo warende, wadjo tsudaru we malaho yao wadzadze hatru, wanashe hatru, warengeze dhahabu zilo yapvo, wabuhaweza majeshi, wafanya, wasambaza ze mwamala. Sino kantsi ndo waza, ze tarehi ngizo yapvo. Parce que zinu wazifanya pia harumwa emidji ya Ngazidja, ne Komori ngizo harumwa ze nchi. Unielewa, nge mimi, ngamshukuriyo e jeunesse ya Salimani, na wendjeze jitihadi ba Salimani mongoni mwe midji mitukufu ya hetsandaya harumwa dini, wendjeze imani ya Mwenyezi Mungu, wake Mungu dju babanu. Mimi nizalao ngami Farantsa, na mdzadze wangu hafunge Komori, babangu hafunge, hazishwange Salimani. Nane swali ngamsonda dua, simpeshani sulika nge ndawo. Nge pvanu sisi wa sima zislamu, rakoza no msine zeno ngozila. Na rikoma na honi hatru, yo kwano shinda wareziye, yo mroni hatru. Donc, wewe, donc, mwana, donc, mwana oya, uko imana, yafa watwania. Donc, wewe mwana, donc, wewe, tant que mwana Msalimani, ngo paro, mashababi wa Salimani, na watukufu wa Salimani, wabaki harumwa rythme yinu, ili wake amani harumwa mdji mtukufu wa Salimani. Anga mwombo, wafanya heliyo, remaje ni Hamadani, ruwatsonga hangu, ruwaze wa hangu, wake harumwa amani, wadjikalme, wo mdji usidjoliswa dakanda. Très bien. Ngarushukuru mwanama mtukufu, marahaba, fikiri message ipase, djurenga mwananyasi wa sauti wa Jesprin. Assalamu alaikum, ngarongoa sina ndo benga ndo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi nde mwananyanyi Abdoulatif Ahmed. Abdoulatif Ahmed, ngarushukuru ya uwa para urenge funvu harumwa ye point d'actualité yinu, surtout eza djira harumwa mdji mtukufu wa Salimani, yambwa leo ye armée wasiho, waziye wandru watsupvehe dua, yafanu, wewe mwanama mtukufu Abdoulatif Ahmed, udjotsaha udjexprimer namna dje ye point de vue yaho, haki au tsi haki? Marahaba, za mwando ngamshukuriyo mara ya sa tsena, ba mi handza nirenge funvu pvanu mara djindji, mara indji, hazi kangu ifanyo, mana nge risababisha wo pvatsu, ritowa ze rai zahatru, harumwa masuala mahuu yadjiri pvantsi dju. Ipvenge yapvo karina urantsi, na wakati ridjo hundra shwaba, ya upveshela ze marahaba zahatru, usoni mwaho. Shukran. Nano wananyi mfanyo hazi pvadzima. Marahaba. Yapvo iza husu le suala la leo, mimi ngapvo ndrongoo mbili nandza nizambe pvanu. Ya mwando ndo ukaya, inu dalili ya ndrongoo, ye ndrongoo hindri, ukaya, ika sirikali idjimobilize amba ukaya pvatsi ombwa dua yahe mndru woyi, yapvo iza mwando isa ihukumu. Na mana futi lwaze ukaya pvane mwananyasi woyi, hambwa halala hadjifiya. Yapvo woyi hatuhumulwa harumwa ze ndziya za kimahakama ya ukaya hakahandza yewe raisi. Ukapvo raha kadjenda mahakama, raha kedja pvenuha, raha kedja kantsi, ukaya mwananyasi hahukumulwa ne mahakama ya Komori, ridje rambe ukaya ye mndru wa hitswa au ye tsi mndru wa hitswa. Zeno kwezo kazafanyishiha. Ipvenge ila ukaya sirikali ile wamobilize wandru wambe ukaya yatsisomwa dua, yapvo rangu wapvo wasa waonesa izo wafanya, yapvo idhibitisha. Idhibitisha ukaya wa mndru wa hitswa. Izo ndizo randzo relewane pvanu. Apvo isa idhibitisha leo ukaya, eni mndru yakana doute. Nidjo kiri pvatsi wanadamu, eni mndru yakana doute ukaya iba kweli, baba laye mwananyasi ola, atswenda hula, orendwa hitswa, iba. Djo kiri, epvenge ngamfikiri usiku wa leo elawa. Hauka watsaha wamhukumu, eza ndrongoo izo wazifanya leo, ya ukarikina mwananyasi yafiyo, emndru yalala hadjifiya, ewe mana sudusu mwana wendi. Hata ika haulwaya, bala hata wala ulwa ombe la dua. Bala Saudi, eka wandru wa exécutewa, bala wandru zao omba dua. Donc, yapvo, shinu sha dua sha pewu, sho, si wanadjana katsu shangaya, sha ngartsi ngwamba. Sha pvanu kandezi ya zali katsu shangaya. Iyo nde point ya mwando nakandza niyambe pvanu, ya ukaya, she she dua shadjiri leo harumwa mdji mtukufu wa Salimani, ya ukaya sirikali yende, majeshi wende. Wazi, mwananyasi silamu yahafa, yambwa halala hadjifiya, izo ndizo procureur yahamba. Yake kaombelwa dua, yapvo waka udja rambiya ukaya, si nde ramuwa, apvo izo zikantsi. E point ya pvili ndiyo djo ya mwiso ndo ukaya. Ngamandzo nesheleze ze majeshi uka pvanu, zinu ngwazifanyao zinu, ngwaripveho pvale, tsina urantsu zamba. Hauka pvanu apvaha rikana mndru mdzima adui wahe ntsi rikana Azali. Apvaha iserende hanele jeshi. Na weka zidungwe namna inu. Apvo ngwaritsongezao maudu ridje rihime usoni mwawo riremane. Uka pvanu majeshi pvanu, ngodjo nduhusu, pvanu ntsu amini ka watimizi wizili, yone Komori kamili. E majeshi watru wala ntsu amini ka watimizi wizili. Yapvo population ya Komori tsi kudjo udjuha. Yapvo ngwandzo wawaze mapvina manga. Uka pvanu pvasali hambwana ya mamilitaire ne masivili. So, kutsono kajitunga ni kwa amri, wo pvangwe ngo exécuté yo. Rikawa ni kwa amri, rikawa ni kwa amri, uwo ndo wenyi ufanya zitrendwa za kipeuzi. Ipvi ngapvo izo nandza nambe ndo ukaya niwesheleze ba wo mesilamu wananyasi tsena. Ya uka, epvanu koli kandani kapvatsi mndru mdzima, tsi waili, tsi wararu, tsi watsanu. Wukaya shiri ani pvanu, wandru wali ha mafenya piya hata hawoka, kapvatsi mashujaa hoka hula, wadjuha waziya zali ze ndrongoo zinu. Angalia ndrongoo ya leo yadjuha bale yo mrada Pasima yende harumwa Nations Unies, yende hari ndrongoo le. Ipvanu ngamandzuru linde hata, ipvanu ngamandzuru badjiri ndrongoo ndini hata pvake mndru yalamuhe, wandru walo kandani. Menge tsidjo tsahe majeshi walo kandani. Parce que ndawo, ekati ndawo pvo nasi na pvo yo wadjali mbitsi. Ngono mdzima tsu wafanya izo ha ulafu, ngodjo wakati ridjo djuha wendji. Na izo karitsuzombeya, ipvi ngapvo tsika utsaha, wananyasi walo kandani, na pvapvuhe mashujaa, waziye Azali wo ipvapvanu horendao, ngarendao pvanu pvayi, ngono warihimise, e population civile, riwane ne majeshi. Hauka karina udaza, kwano tso riwatarife, ya tamadu tso kiyama, ipvi ngapvo tsika handza nifanye mparo uwo, ike niombe Mnyezi Mungu tsena, ike ngapvo wandru warishiyao, wazingare Azali, harumwa utufu mwelo nu wa ezi, tsika zapvo kwezi marahaba. Marahaba, ngarishukuriya mwanama mtukufu ukao ndo warenga funvu harumwa Chaîne Libre de Comores mambiano ka après zadjiri harumwa mdji mtukufu wa Salmani, hene mndru ngena huriya yadjuwe yapare, hama nde mna ramba, toujours avec respect, kautsi bezo kamndru ya de, ala mndru ya tie hindri, sha eni mndru yaonese ye fikira yahahe uhusu ezadjiri zinu harumwa omdji mtukufu wa Salmani, uka wandru wazila watsisome dua yahe mndru yahafa. Assalamu alaikum, mtukufu, ngosena ndo pvenga na ubi. Ngarishiya na imwana mtukufu Abdul Majid, ye réseau nge coupé hao, est-ce que ngarishiya ndola? Toujours ngaridjo redjeyi, parce que e réseau, karitsu mwishe mwananyasi Abdul Majid ndo, ngaridjo sana rirenge mndru adjina yapare, yadone ye point de vue yahe. Assalamu alaikum, Papa Tchenko. 58. Papa Tchenko wadjau toujours nge harumwa problème. Watukufu kao, ngamrudungao hama nde namna ramwambiani kao harumwa omdji mtukufu wa Salmani, ye armée yende iho, haki, hautsi haki, hane mndru ngena ye huriya, hane mndru ngena ye fikira, yadjuwa yayambe. Assalamu alaikum, Papa Tchenko, riparisa, ngaugorishiyo. Amwishiyo mwanama mtukufu Said Hassan. Papa Tchenko, hama nde namna udungao ye émission, hama nde namna ushiyao wandru wadjitamko pvanu, hama nde suala ladjiri harumwa mdji mtukufu wa Salmani, wandru walo partager, wandru wamba uka wendji waparo pvanu wa condamner uka tsi haki uka le wandru wazilwa, watsipvehe dua ya mndru yahafa, quel que soit namna yahafa, wewe Papa Tchenko djo tsaha ueleze namnadje? Mimi, mwanama mtukufu, nele tengwe djitukufu kao ngalidungao mpango handani ngamlibushiriliyo masihu mema. Mwenyezi Mungu yadjaliye yarinike ushindzi harumwa entsi yahatru, entsi yahatru ike mengoni mwa ze ntsi zatukuha. Mimi, mwanama mtukufu Said Hassani, mi kedja nstaajabisa. Kedja nstaajabisa, uka leo ze hitima zizilo, uka pvanu, e mastaajabu, ne sha kautsaho wa Komori wambe, ne sha kautsaho wa Komori wadjuhe, nde namna mwana woyi yaulwaya. Ukaya, eka wo wa Komori kwadjaelewa e namna izo bapale yafanyiwa. He kikomori yahatru, he kiislamu, he kidini, ani, he namna ya kikomori yahatru ikao si ustehi, mahususu ndrongoo za hufa, si uzistehi maiti. Sidjadzi hundra e mwana hatru ye namna ikao ndo yafanyiwa. Pvatsosha huwa dini ikao harongowa huhusu ezitrendwa ikao, she trendwa ikao ndo shadjiri. Ani tsi ndo mfo wahe mwana, sha nde ze mfiyo e namna ikao ndo yaulwaya. Sha eka uwesheya wendo urongowa ngwasaidiyao, ukaya e mwana hafanya nayi, harumwa ye ndini, iyo, yo humkinishiha wadje wazambe. Sha ila namna ikao ndo waka ulazimu walaani eshe trendwa wisho, ili haulindiya ndrongoo za kisharia zo tsi nde zadjiri. Apvo nge apvo mimi, upande wahangu, mimi zinu ntsozo wana mafitsi. ze hitima, kaya ezika ze hitima omsomo hazo. La, pvanu rika ulinda Wakomori washemeze homulwa wahe mwana woyi, sha tsi ndrongoo za hitima, Wakomori washemeze homulwa wahe mwana woyi, hauka mwana woyi hesa holwa ze mfiyo zinu, hafu. Wabakisha ndasi. Est-ce que Wakomori wadazo ka maudu tsena fulani yadje yolwaya, wadjuha wambe ngwasomo hitima? Mi ngamtsozo no kaya, ye kweli, yo haki wasome hitima, sha kayitsina maana, hulo kantsi pvanu, ridozi rendadje, wazilwa hitima, wazilwa hitima, ha wakati kao, ze mfiyo zafe mwana wizo, zo, zeheni Mkomori, zimdendze, yadjuhe hasibabu ndizo, ili, yibaki rumeur, mwana mapapa Tsengo, kapvatsi preuve, kapvatsi mndru yatowa preuve, kapvatsi image circule udjonesa ka, izo ambao yapvo kaya, ye mwana hafia, mfiyo za, zitso za kibinadamu, papa Tsengo, iyo ibaki rumeur, ribaki ukaya, ye procureur hamba ngapvo enquête, isa ye enquête, isa ngudjo redjei, harumwa Komori, sha izo ambao izo, kapvatsi preuve, mwana mapapa Tsengo. Au ngaona preuve, yanda ila nihwambia ukaya, mimi, tsina udjuwa ndje nirenge preuve za Bwandaya Madjodjoni ndo amba ngapvo preuve. Sha nyi wakati, midia hama nda inu idungwao, no Wakomori. Idjo utamka ndrongoo yo pvanu, apvo ngamzirengo ha ukaya, harumwa ulemengu, baada mahakama, apvo ndeze midia. Apvo eka imahakama yatamka, au midia itamka, apvo izo ndrongoo ikao mwanadamu ye udjo uzamba, ye udjo uziconsidérer uka, oui, ze ndrongoo zinu zo kweli. Apvo yapvo mimi holiho ze ndrongoo zinu zambwa ni midia. Zambwa harumwa, zambwa ni journaliste. Yapvo, tsina udjuwa namba uka ze ndrongoo zo ndrabo. No, ze ndrongoo zo kweli, djana kazidjambwa sha zambwa harumwa midia, kazidja nongonwa harumwa bangwe, sha zinongonwa harumwa midia zambwa uwo Komori, ze mfiyo mwana woyi yaulwaya, ha? Apvo nge yapvo karina udjuwa ramba ukaya, yapvo kapvatsi ushahidi, no, ushahidi nduwo, ndo uka ze ndrongoo zambwa harumwa midia, ngarionao ukaya zo tsi mfiyo, zaka ulazimu mwanadamu Isilamu, yaulwaya, hatsodjo ulwaya, yaremwa bali yafe, izihise, sha hula ukantsi yatondolwa hama wandru watondolwao nyama, ala kulli hali zo nde ze ndrongoo ko, o wanadamu ika ulazimu, wadjuhe hizo, waone uka ze ndrongoo izo zipviri nayi, no wanadamu wadja walala. Apvo nge apvo leo hodja rifanye ukaya, rikentsi rifanye commentaire, yo haki rifanye, sha yo tsi muhimu hakuu, par rapport hane she trendwa, sha kaudja shitsongeze leo rame ngarikontso risome hitima, wakati he namna Wakomori, warenga she trendwa shinu ka, washirenga à la légère, yahe namna yaka ulazimu, yahe maximum, yahe namna yaka ulazimu warenge ze ndrongoo zinu, ne zitrendwa zi za peu zidjirwa harumwa yentsi. Mimi yo nde heli mimi ndjionao mwanama Said Hassan. Wo papa Tsengo kudja shangaya kutsi mastaajabu, ne zadjiri leo, kaya wandru wazilwa, watsisome dua, yafanu yafariki. Wo, izo katsu shangaza, wewe? Mimi tsika sûr uka ngedjo zilwa. Katsu nishangaza, mimi tsika sûr uka ngedjo zilwa, au ika hwendo wangalia. Ze ndrongoo zinu zifanyishiha, wandru wa partager wa ukaya, zo tsi ndjema izo ye mwana yafanya, wasaya wamba zo ndjema, he lentsi iliyo. Sha ika hwendo wangalia namna wandru wendo midjini, wehamba, kwatsuhenda watwalia, edja zinu zitsidjo rendeha tsena, suwa ndo usoni mwa dhwamana wa ntsi, suwa ndo usoni mwa raiya zitsidjo rendeha tsena. Wandru ngwendao, sha weferesheana, pvo Azali yatsulwaya, wandru ngwendao weferesheana, pvo djao, waduwazo ka, pvanu Azali ngwandzo yolwa, eka hamba ngulwaya, sha pvo ngulwa hasibabu ndrongoo yo. Yapvo, izo ndizo wandru waka ulazimu wende wadjuse zitswa, uka ngwendo wazitwalie. Sha kinyume ya yapvo, wanadamu maisilamu, ridjuwao hele mwana yaulwa, rionao hele ntsi yendao, rilo na maulamai, rilo na makufundi, rilo na madhwamana wa midji, ikao kwadjadjuse hitswa ukaya, Allah, Allah, hakika yentsi yahatru ngiyo harumwa danger, pvo yaka ula tsi ndo wakati wahe ma mercenaires wazungu, sha ula ndo ilale kikomori yahatru ndo wadja wakafanya ndrongoo hama nda zila ikao, kapvatsi dandzi la madhwamana wa hiyo ntsi, walazimu walira, ukaya naridjushile ze ndrongoo zinu zitsidjo djira mwana djoyi tsena. Mimi yo ndo nde tabu mimi nionao, mwanama mtukufu. Wo, papa Tsengo djo tsawu tafsiri namnadje, we inu ko tafsiri ndri? Tafsiri uka leo, ye armée, wende harumwa mdji mtukufu wa Salimani, wende waziye, wambe no, kapvatsi, ndrongoo zo, upveha, mkentsi mtsanganye mbehe dua yahe mfu. Umfahamu? Mimi, izo ndjo hamba mwanama Said Hassan. O wakati wa Ali Swalihi, basi Ali Swalihi hamba ika mwende mundru mwanadamu nguswali. Ngamdjo humzi, ngamdjo hima ya swali, yatimize swala hahe, nge mumrenge. Eka mwende mundru mwanadamu ngulomba hindru, Ngamdjo ziya yale mba hindru yahahe, yatimize mbe hindru yahahe, ya nge mumrenge. Kinyume karendo wangaliya, eza djiri wakati waho wa daula, wandru wamba watsi do swali. Kamba uka ema militaire ngwandjo msihirini ne ze nkabwa. Ha? Iho Komori, ngwandjo msihirini ne ze nkabwa. Shikale wandru wanu wende ngwaswali wakati kawamba uka wandru watsi swali jasha, wende ngwaswali. Na mwime pvo mwangoni wandru wanu waswali mwarenge. Sha holiho kaundjia ho msihirini ne ze nkabwa, ikawa ila dini yahatru, kayitsi harumwa hifadhwi harumwa ntsi wakati rilo nuwo unu. She dini yahatru ngerwarilwawo, apvo nge yapvo heni trendo, shidjo husu ndrongoo za dini, eka zirarila zitsamfadiwa zizilwa ze kurasa zinambulwa, miswafu inambulwa, badi yo tsi mastaajabu, haukaya, iyo nde namna yezi kaondo iliyo, yaimiliwa ne makufundi walo harumwa yentsi, wambao ka Azali ngwendo sondro, yaimiliwa ne mamufti, wambao Azali ngwendo sondro, apvo nge yapvo, ze ndrongoo izo, kapvatsi zidjo djiri, zidjo ka mastaajabu, au zidjo urishangaza, holiho, nde namna yezi iliyo harumwa masiwa. Mimi yo nde heli mimi niwonao uhusu le suala linu, kapvanu kapvatsi zidjo udja zidjo ka mastaajabu, quel que soit ni zidjo udja, haukaya eka rendo angaliya, yentsi ngedjendao, no yezi iliyo, ndo uka eyezi, ngwafanyao izo wandzao, tafsiri ya ukaya, hautriya wandru itrisoni, apvo nge, heni namna wandzo wafanyo, o Wakomori, ili o Wakomori wake harumwa uhara, ngwazifanyao, ili wataabishe Wakomori. Apvo nge mimi yo nde fikira yangu mwanama Said Hassani, ne heli nawo na ze ndrongoo za Salimani, na uwashukuriya, wo mdji wa Salimani, watsutriya fidjo, sha waka makini, ne ze ndrongoo zinu, sha watsuzirenda faruli, watriya fidjo, zadjo ka ajali ya mwana wa saya yangamiziwa. Marahaba, ngarishukuru Papa Tchenko ula urenga fungu waho, ngarishukuru marahaba mendji, arusi, ngasi pvanu heni sa udjo kuhandza udje uparticiper, ngasi pvanu, mwananyasi Papa Tchenko, ngarishukuriya watukufu ka ngamrudungao harumwa ye Chaîne Libre de Comores, Amadi namna ramwambiani ukaya, husu ye namna ye hawa ya pepea usiku wa leo unu harumwa omdji mtukufu wa Salimani, ye namna wandru wadjiexprimer, ye namna wandru wa, ye armée yahenda waziya wandru watsisome ye dua, hana mndru ngudjo ya pare ya donner point de vue, harudjo sana re, pare se mwananyasi Mohamed Said, ka toujours mongoni mwa ma fidèles wa Chaîne Libre de Comores, beshe wakati ka ngurongoa yo kana jazba, amfikiri ngaridjo renge mwananyasi Mohamed Said, ngeri renge wananyasi wasaya. Assalamu alaikum, mwanama Mohamed Said, ngorishiyo. Mwisho mwanama Said Hassan. Mwanama mtukufu, toujours plaisir hushiya, surtout de suala kao ngali partager, ngali diviser wandru usiku wa leo unu husu ye armée yo henda harumwa mdji mtukufu wa Salimani, wandru waziye, wandru watsisome ye dua wapva ye mwana hawo, dua pvo yafariki. Wo udjo tsaha use namna dje, parce que haki, hautsi haki, yo kai armée waziye wa mdji wa Salimani watsisome dua. Ok, mimi kam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Komori mlo yapvo mrishiliyao. Wanu mwanama Said Hassan yo haki, yo tsi haki. Wanu yani ndrongoo zifanywa izo ngapvo sababu. So wanu lamu kwatsufanya ndrongoo puri ya namna inu, welewa? Ngapvo sababu. Bon, wanu problème manazilo ngamdjo hambia parce que ngapvo ndrongoo za bwanda yapvo ko kamtsuzidjua. Sha parce que inde problème iriwa ngapvo wanadamu watsungo upveza wala sehemu uka hata kwatsushinda wadjo, ibe pvanu mana za ndrongoo zazilwa hindri. Ibe pvanu mana ndrongoo mwana wazilwa ndrongoo hindri. Pvanu ukiri. Ndrongoo zazilwa, zila zizilwa ndrongoo. Seka kudjandza uzitunda hata uzidjuwe. Yapvo wo ngutsodjo hamba heli we wandzao. Welewa, pvanu ye mipango yafanyishiha pvanu. Ye problème ya hini position, ye mipango ifanyao pvanu. Wandzao warumiye wo mdji wa Salimani. Mwika wandzao warumiye mdji wa Salimani, wadjo ula hasara ndo mdji wa Salimani. Parce que mdji wa Salimani ngodjo walwa marindi. Parce que iho shetrendwa shafanyishiha. Donc, ema opposition tangwa parsona magari na zikuru, wefanya mahadisi ili wafanye mouvement harumwa mdji wa Salimani. Après wo mdji wa Salimani, ngamwambiyo izo utsozidjuwa, babo sena pama tunga utsozidjuwa. Wangapvo wandru madhwamana wa mdji wa Salimani wadjiviwa, wetima inazilwa. Ngapvo madhwamana wa mdji wa Salimani wadjiviwa, wetima inazilwa, parce que kwana ushinda wakingiye, ne madjo, lidjo udja, wadjodja wangamiziwa, raurwa baba hao no, wandru wa duhazi na wana wa Bali pvye kandru wasome dua, ndo wao pvesa mdru mfu wahao, ile ule, ile bayapvo, mwana. Iyo nde mana nawambia kana pvanu eke dua, wono ke siku ile itima ika usoma kapvadja fanya ndrongo wabula wasome itima. Ngani ndraru. Mwono ka kapvadja kata problème wandru wasome. Sha leo, ye dua yakandza ifanyishihe, ye itima yakandza ifanyishihe usiku wa leo, ikandza ifanyishihe na mouvement. Welewa, iprépariwa na mouvement, wandru wadjuse mouvement, wate problème, wate problème. Yapvo, iyo nde mana le jeshi wakanda waziye kabula, parce que eka wandza wafanye itima yo isoma. Adi wadjuswa na mouvement, idjo enda ifanye risque, wadihe mizinga, wake wanadamu wake ma victimes, ho harumwa mizinga wafe pour rien, wandru wa duhazi, donc omdji wa Salimani, wadjiviwa, inga mdjo hamba ka, parce que, wandru wadjo hamba, hapvala wazilwa, wazilwa, wazilwa. Mba, pvanu haini pvanu ngo pvanu, apvo, uone ka pvanu mala pvatsoka ajali. Kairi uze kabula, izo kweli. Yo itima, ngwadjo djo hipve, ati mpaka wandru wake wendji, wapve, wata problème. Wanu mba mdru djoka hunu, nipveshe famu, utsidjimba mafau, itima. Nipveshe fatiha, ngedjo mwaswili. Raha nde radji, radji mobiliser ke pvanu wendji na mingana zo fanya ndrongo, na izo kilize ndrongo zila, zike polémique wake problème. Aya, mkairi zilwa. Alors, ila tsaja zilwa bure, ila izilwa, hahe mipango ya opposition waifanya umoni, mtso idjua. Eti isha itima yao, ndo tsaja zilwa bure, bure, bure. Tsaja zilwa. Donc, we mwana Mohamed Said, ngono ka haki yo kaya, wazie, ye armée onde wazie. Eka, oui, oui, eke armée wasawono, wasawono. Wasawono, eke armée, hawe sirikali. Wasawono, omwiso wa hitima ila, omwiso wa hayo ngapvo kadaje, haki wende wazie. Haki wazie. Watsuka problème, haki wazie. Sheke pvala watsuka wizi ya bure, bure, bure. Wetsina ta motif, aya, bo yotsi haki. Yotsi haki. Sha sisi, ukayo ngasi, pvanu ngaridjuwa ngaribunga ze habari za gouvernement, ze ndrongo zilio. Ye problème, etima ila kauzilwa, wa solutionner wa problème ya movu, apvo kayo, idjo ta problème, wa rumzo Salmani. Idjo kana risque wangamiye wanu. Apvo ketsina mana, elwa izie. Wewe message lini wadjo wambia wa Komori ka ndo warudungao hawa ndo wadjunda warumwa mdji mtukufu wa Salmani husu situation yi. Mimi ngamdjuwe, wende ba mimi ndjo, ngamina certitude ya ukana omdji wa Salmani, ngamwamakinisho ka uka wowo, izo ndize kweli, kwadja kauli na rugamana zila kazadjuka udjiri. Welewa? Kwadja kauli na rugamana zila kazadjuka udjiri, zidja zidjiri namna ila. Omdji wa Salmani, wowo ngwa, yani, ngwa wahara ya ukana, zinu ndrongo ndziro, zo kweli mwana atwa ulawa, sha, ze ndrongo zinu zidja ndziro, ya ukana mhuu wa daula, akahandza ulawa, ari akahandza ulawa harumwa mdji wa hatru, ikao ya mpara udja unde mufti wahe daula, yadja hundana na ajali hama na ila, zo kweli mwana hatru ulawa. Bo, mimi tsidjo makinisha, niwambie ukana, wake makini, wahimide Mwenyezi Mungu, wahimide Mwenyezi Mungu, anani, anani, washukuru Mwenyezi Mungu, waku, boka, mille fois. Ya ukana, yeke ajali ila pvakandza idjiri pvala. Wandza pvake acte pvala udisa mizinga, idjo kayimkinishiha. Ola hata mdru hafa, ola hafa kandza zira djo fa kado mbili tsena. Waridi pvala we roho zindji, zadjoka zangamia pvala, siku ila weka wada za wara se problème pvala, uguza nkodo. Yapvo pvao, omdji wa, ula mdji wa Lala Mazarifu, hakika, ula mdji wa Lala Mazarifu, haukaya, awa, wasovera. Yo djo répondre je, parce que ngapvo wandru waparo pvanu, wapara pvanu handani, watsambuza we shaya, ye région ya Itsandraya, comme quoi, ye région ya Itsandraya, wafunywe matso, le suala linu lahe mwana ule ufariki na ndini, yo djo tsaha u répondre je wandru waka, utsambuze shaya harumwa, ye région ya Itsandraya, mwisoni pvanu ka kwatsa, kwadja réagir harumwa, eza djiri zinu. Wala kadja rasirwa. Ipvale mumtsudjini wa tembo shonde wala sirwa tsena. Hafu. Dazikwa. Wala juzi, juzi la nkada pvili. Watsotula mna motro shonde mumhatsambo kadja na rongo. Mwana mumtsudjini. Ampa, awala tsimana damu. Ampa sofazi ya. Hafu. Iwe tsena wafanya. Wo mdji na mdji kwadjomba daula. Wadjofanya, wo. Watsandra wafanye ndrongo hindri. Mwanama. Welewa? Watsandra wafanye ndrongo hindri. Haitsandra ika watsandra waono kasha itrendwa shila. Wala tsi mndru atsulo wa bure elimu, zone ze kweli. Sa wala mndru afanya roho yafanye dégâts, ya roho ya provoquer dégâts ya tukandziro. Watsandra wabidi wahimide Mungu, kuza wasuli pvala, ya ukana hafa yeshe. Yune mama enda zuri kewe tsena, ilazimu wahimide Mwenyezi Mungu kana, we hafa hayeshe. Mana huono zadjiri Donald Trump, wafuwanga. Sur place pvala. Parce que ila ngapvo wandru waona omza Said Hassan, ila ngapvo wanadamu, parce que ngwaenga wewezi, ngwaenga we mhuu wa daula, ngwaona omza hanana pvanu ilazimu waretse Azali. Wale, mana reka wandza, wana pvahali ngotsoisha, ngotsoangalia, pva ngotsoisha wambukana. Ilazimu mhuu wa daula, daula de urumwe ntsi, ilazimu ridjuwe tahali yenu, na pvala randzi 2019 wa Belgique djendao, ketsina président, wo wahamba, wa Belgique ya Komori ngedjendao. Sha pvaha, ali ndo sese tu, awo nde président hatru. Reka irenge havu, reka katsi irenge havu, wo nde président hatru. Lazimu ridjuwe état santé ya heli liyo, lazimu ridjuwe heli yaliyo, ridjuwe. Yele oje, na pvala djana randzi juzi kamdja kubali kina président. Sha mwa Belgique ngedjendao. Apvo na mwibuliye wedjendao, mtsidje mtsa, na mribule sisi na kubali kina président. Ridjuwe, rambe ngarandzo ridjuwe, ye président actuel, mana wo warinike ke président ule pvala, wola wa hatru sisi rimwandzao. She Komori ketsina président, wo ndo hamba ngamtubula ze vidéo. Kana zi 2019, ye she Komori ketsina président, ngedjendao. Yele oje, ayi mndru asudjisa setwa, wo nde président hatru. Lazimu ridjuwe santé yaloniyo. Zo polémique pia. Sisi katsakubali, nge lazimu ridjuwe. Epvanu hafu, epvanu kadjafa, eni hindri, ele dje djanadje. Said Hassan. Donc, waitsandaya, wake makini, wake tranquille, wahimide Mwenyezi Mungu, neza pvira pvala ba kheri roho ndzima, rana roho djana zafa hadzima. Kheri roho ndzima yalawa, rani kaba roho djana, zifesa ndzima, omsiba udjo ka mdziro, rahano lwakaya, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, rikena she imani, inshallah, ribwelewa ya ukana, pvanu raisi nge mwi, hau nge mwema, sha mwanadamu yadodjinika, yadodjika umakini fuka ende ila dunia mbatsi djitowe ajali, ende yaka ajali za roho za saa zidjiri. Marahaba, mwanama Mohamed Said, ngarushukuriya oho, psa upare, udone point de vue yaho, ngarudjorenga mwananyasi wasa tsena udja, utsaho djesprit. Assalamu alaikum, ngarongoa sina ndo benga ndo. Allô. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Au mfanyaji, au salama? Salama kwezi, ngarushila au mtukufu, ukwandza u intervenir u harumwa ye débat u. Oui, oui, tsikandza ni intervenir mbapvi, bana. Naam. Allô? Ngarushila au mtukufu, endelea. Allô? Atufikia bese ibwe katsurishiliya, ngaridjo sana renge mradjina ukao ngudjo tsaha ya pare ili wandru wendji wandzo wa pare wa participer, watukufu ukao ngamdunga we harumwa ye chaîne libre de Comores, mwambia nuka ridone ye débat ili hana mndru ukao ngutsaho ya pare, yadje ya pare, ya udone ye débat hayo, surtout ye hawa ukao nde ya pepe harumwa mdji mtukufu wa Salimani, iho ye harumwa ye Itsandraya, ye namna wandru wazirenga, mwisha zi avis namna zilo partager, mwisha nusu ye namna wambao, mwisha ye namna wandru wa réagisseyo, izo o wandru pia ye namna wambao, sha ngaridjo sana ritsahe ye mwananyasi mtukufu Hamidu ukao, uwo pvahe mtrangazadji wahe chaîne libre de Comores ukao intervenir, tso inguri paro ngaridjo mrenga. Assalamu alaikum, mwanama mtukufu Hamidu, est-ce que udjo tsaha intervenir nadje uhusu ye débat namna yendao, uhusu ye zadjiri harumwa mdji mtukufu wa Salimani? Est-ce que mwanama Hamidu ngorishiliyo? Ah, ngwishiliyo mwanama Said. Alaikum salam. Ali ngwishiyao mwanama Hamidu uhusu ye hawa namna ya pepe ya zilera za mwiso harumwa mdji mtukufu wa Salimani ukao ngapvo wambao uka pvwaka risque uka pvwake mharibata, ye armée ika wadjibu wende wa sécuriser waziye watsidjondjia mharibata, d'un côté, ngapvo wa dénoncer uka c'est honteux ya mbwantsi ya kiislamu, wandru ngwazilwao, watsipve mndru hafa dua. Wewe mwanama Hamidu udjo tsaha usema namnadje? Salamu alaikum, mwanama Said, salamu alaikum, watukufu, ma téléspectateurs wahe chaîne libre de Comores. Ngarombao Mungu ke zinu ngoridjo zamba pvandzi ke za amani. Yo ndziro, kazitsu rishangaza, ngarisikitihao, holiho nde régime ya Colonel Azali sha. Eka wanadamu wamba ngwendo wandje msirini wasome dua, ekaya ehifadhwi ngayendao, wao ngwendo wa sécuriser. Wao ngwendo wahime, eshele ya mringa dunia, kaitsoka ngapvo wandzo wafanya ndrongo ikao kedja ladhimu, wawaziye, sha tsi ndo henda wende wawatsambaze. Wa ima izo kazitsu rishangaza, ukaya ndega hama ndizo zidjiri mahala mendji, zidjiri Mbeni, wakati wakandza wasoma maulida, riwono zadjiri, zidjiri mahala mendji, misihiri yahatru ibalwa muda wa maha, wazee wahatru kwadjaka uriziwa wenda weswalize djumwa, wenda weswalize djamaa, na we mabundjilio ya siasa yakaufanyiwa. Donc, à un moment ou un autre, pvanu kedjaka ulazimu ridjipaso hitswa uhusu ndrongo hama nda zinu zadjiri. Bon, mimi zo nakandza na avance ndo ukaya entsi yahatru, ihisa irengwa ha nvu. Donc, pvanu ntsudjuwa ze nvu zilindwao ukaya wanadamu wa Komori waziwone nda zipvi, haina ndrongo ikao kazitsu kubaliwa ne mndru ikao, au ne régime ikao itawaliya e Komori. Bien sûr, kazina ufanyiha. Na zike za haki, na zike za dini, na zike za dunia, na zike, ikaya wandru warenga e Komori waendesa wakati ulo no unu, wa décider uka karitswandza ze ndrongo zifanyihe, apvo kazina ufanyiha. Donc, narikubaliane ya ukaya entsi ya Komori, isa irengwa ha nvu. Donc, apvo, coûte que coûte, haina ndrongo ikao kazitsuhandza zifanyiwa, kazitsuhandziwa zifanyiwa ne régime inu, apvo kazina ufanyiha. Bon, eza pvili, ilazimu mbe sesi wa Komori, inu ramba société civile, o wanadamu watso wa siasa, Surtout ya leo mwanama Hamidu ngapvo nusuka, Hamadi mwananyasi aka para bwana Mohamed Said ngapvo nusuka, waka risque yoka wandje mharibati, waka namna yoka opposition wandze wa profiter mfohe mwana oyi, yo nde mana armée pvahe sirikali warenga ze dhwamana zao, wa sécuriser omdji wa Salimani, watsindje problème, yo nde mana wapveha ula. Wo djutsa wanalyse namnadje, ye analyse yahe mwananyasi ukao hayamba pvanu. Mwanama, mwananyasi yarongoa apvo handani, Ava ya hangu pvanu, ndo ukaya haeleza ukaya, mkini he opposition, wakaandza wafanye mouvement ya husu ze hitima zinu omdjini Salimani. Izo nda zila na trende na zamba pvanu ukaya. Ikaya pvakaze soupçon izo, oliho wena ndrongoo zifanyihao, baishe ngaridjuao ukaya owarwahitswa, ikaya, hama nde heli papa Tchanku yazeleza pvo, zamba harumwa média nkuu ya ukaya mwana woyi aralwahitswa. Donc, owarwahitswa mwana woyi, ntsu ameno kale opposition. Hamu ngarelewanao, mais bon, ikaya opposition pvaka soupçon ya ukaya ngwandzao watriye wafanye mouvement uhusu ze hitima zinu, waprofite ye événement ya ze hitima, wapvitse mouvement hawo. Kedja lazimu le jeshi wende waziye ze hitima zitsisomwa. Sha ilazimu le jeshi wende wasécuriser. Haina mwanadamu udjo kaya ngwandzo wafanye ndrongoo ikao ngazendao kinyume na hitima inu, oliho si ntsi ya kiislamu, oliho ngasina ruhusa ya undja omisihirini risome dua, oliho ngasina ruhusa ya usomea haina mwanadamu islamu dua, ilazimu wende wahime. Haina mndru udjo ndrwandza afanye ndrongoo kinyume na hitima inu, ye hifadhwi wa mtrema fu. Sha kedja lazimu wende waziye ukaya hitima kena usoma. Iwe mwananyasi au wananyasi na wakeradhwi, waelewe ya ukaya kapvatsi haki itsoka yontsi karamba ntsi ya kiislamu. Eka emisiri ila ngasina haki rindjiye, bahi yapvo, haina wakati mwanadamu islamu andzo yandje msirini, ketsu lazimu azilwa. Haina wakati mwanadamu islamu andzo yaombe mndru dua, ketsu lazimu azilwa. Ridjeya. Wakati ishiya, wananyasi wendji warongowa pvanu, ya ukaya, haina pvahanu mndru aliyo, yeso, yeombe dua, yodjo wahwaswili, ye mfwa haye. Kweli. Sha e jamaa, inna Allaha ma'al jamaa. E wandru warisome aya iyo, apvo, iyo ketsina fasiri. Ya uka ritsanganyihe riombe ye mfu watru dua. Donc, mfikiri hama, non, ritsido towa ze aya, au ritsido hamba ze ndrongoo, parce que ngazirazanjeo, sha ngandzao rambe haki, ye haki, kapvadjaka haki, ka ngarandzao, mimi analyse hangu, kapvatsi haki, ya uka mwanadamu yazilwa, yatsindje msirini, eni wakati andzao yaswali, au eni wakati andzao yaombe dua msirini, yatsindje msirini. Wala kapvatsi décret yatolwa, ya uka kapvatsi ruhusa ya wandru utsanganyiha msirini, waombe dua. Pour le moment, kaidja tolwa, ika itolwa, izilwa. Amfikiri hama pour le moment, kapvatsi décret iyo. Donc, apvo kapvatsi wakati nga udzima. Ye hifadhwi, ye karamba hifadhwi, ye hifadhwi ya Komori, ye hantsi uka haina wakati wadjo upvehwa pvahanu, kwaswenda wa sécuriser. Sha ngwendo watre msadjadja. Voilà, ngwendo waziye, ngwendo watre msadjadja. Wewe acte inu, mwanama Hamidu, ye acte inu udjo inika tafsiri hindri? E acte inu ngamwiniko tafsiri ya ukaya, e mwanadamu woyi, yadhulumiwe maesha hahe, ikao, wandru wakahandza ndo wamombe dua, e sirikali, au wandru wazingara e ntsi yahatru, kwatsu handze mwanadamu yaparo ombwa dua. Pvanu hata nge ngwaona amri mbese wadjoziya mndru atsiparo pvira pvo kaburi dju hahe. C'est tout. Voilà, c'est tout. Donc, mimi yo nde fasiri nayinika. Sha, eno kora kahandza ritire sonnette d'alarme pvanu. E société civile, na waelewe ukaya, wandru wa siasa wahatru, eka umwendo nda unu, rawalo kinyume, rawalo harumwa yezi, elera nda inu wiyo, ze ndrongoo zandisa, nizo ngazidjo udungiya. Reka randza, reka karidjandza. Karidja paro wona mndru yazingara dhwamana harumwa entsi yahatru yadje ntsi inu, yatsimbwa kufuru. Hunu riliyo hunu randzi. Ngarilwanao, no apvase madhwamana hatru wedja hunu ngwaremwa unganu, ngwazilwa watsende harumwa zi maulida, riziwono. Apvasa inu tsasi rende, rishiliya daraja ya hadju, ya ukaya dhwamana, ngudjo djuwa yazingarwa pvahanu, yapvulwa she hitswa parce que hazingara dhwamana yahe ntsi, haende sanayi. E mana za ndrongoo zinu zifanyihao hindri ni mwanama Said Hassani, narikubaliane upande uwo ukaya wana wa Komori, wasomo, apvasa ze doctorat zilo midjini hatru, ngizo zindji, raha na ze licence zaka djana, au zaka juzi, sha apvasa ze doctorat ngizo zindji, wana wao kwatsu fanya ndrongoo, wana wao kwatsu nikwa zi hazi za lazimu, wana wao ngwandzao warengwa hazini ha politique, nao kwatsu kubali. Donc, un moment ou un autre, madhwamana wa siasa, rawakaya harumwa dhwamana, rawalio harumwa dhwamana, mkini ha maudu, wandru wenda pvahanu, wazingarwa, wambilwa ukaya, mbise zi dhwamana zahanyu nayi, kahendo djibu nayi, mkini haremwa, mkini hatsindzwa. Donc, iyo ndrongoo ikao, wandru wa siasa walio masiwani hatru, rawakaya, rawalio, kwatsuandza wakubali ndrongoo iyo, na iyo nde réalité ilio Komori wakati rilo nao mwanama Said. Ha mwiso, udjo tsaha wambe wa Komori ndrongoo hindri ni mwanama Hamidu, quel conseil wadjo nika ha mwiso ili ridjo renga manyasi wasa? Bon, ha mwiso ndo ukaya e Komori isa irengwa mateka, donc wananyasi walo Komori, soit ngwadazao, ngaridazao, wandru wanu wadungo mdjelele wende hata wasisentsi hatru pvahanu, aweni pvahanu Mwenyezi Mungu wadjo wakusudia, soit ngwadjo huwa revendiquer. Donc, mimi, hamwiso, ntsina waswiya tsoka uyontsi ya usubuti nunike mwanama ulo ne doctorat yahahe, yabalwa mfiya, yatso urengwa, yanikwe hazi ya mlazimu, yafanye hazi yahahe heli ya lazimu, ntsina waswiya wa humnika, parce que apvo tsimdhulumu, katsi mwamba ukatsi oda zo kentsi, apvo tsimdhulumu, na apvo ntsi harumwa haki. Riwono wananyasi wafanyao hazi harumwa aéroport international Prince Said Ibrahim, juzi, wadja wazingaro, ngwafanyao entretien watolwa hazini. Normal, normal. Ngarilwa nao, wanadamu wa madawala, walona responsabilité, walona ndruwashe, walona wana, walona dhwamana za malaho na handru zao, ngamdjo ka usubuti nwanike waswiya hindri ukaya ngamdazi mkentsi, mtsidaizi haki zahanyu. Non. Donc, ngaridjuwao, ehe, ntsi yatru yendao, sha walona idaraki inu, haswatan, le hifadhwi, walazimu wapvirile ze sharia za Komori, wakubali wapviriliyao, wandru wa siasa. Très bien. Voilà, marhaba. Marhaba, mwanama mtukufu Hamidu, ngarishukuriao, haula urenga funvu haho uhusu ye namna ye débat iliyo, ye namna wandru wadjiexprimer yo uhusu she trendwa sha, au ye namna ya kuso yadjiri harumwa mdji mtukufu wa Salimani iho Itsandraya ukao, mwono kayi armée, wende waziye wandru watsisome e mwana ula dua, e mwana kodi afariki agressé mhuu wa daula Assoumani, ngaridjo renga e mwananyasi Yusufu kao toujours yini sena. Bituye mongoni mwa mafidèles wahe Chaîne Libre des Comores kao, yo intervenir nali pvanu. Mwanama Yusufu, assalamu alaikum, est-ce que ngorishiyo? Ngamwishiyo mwanama Said, alaikum salam. Handani hamande namna waoziona, wasiya, sho siku ya leo, uno mdji mtukufu wa Salimani, armée wenda iho nde waziya wandru watsisome ye mwana ule dua, wandru wendji masuala mendji ngadjuzisao, est-ce que haki, hau tsi haki, wewe mwanama Yusufu ngawe kote nda ipvi udjo tsaha uanalyser namnadje? Assalamu alaikum. Shukuriao ye chaîne yahatru, ka alhamdulillah, ngamre marusawa, ne zidjiri harumwa yentsi. Ngarizidungao. Sha, ha bahati ndjema, mana karina mba yombi, mana karitsudjuwa wakati ngo wakati ndrini. Wanu wandru kana ntsi, wandru wakana madhwamana, nge wandru wado critiquer ndrongo yo. Mimi hayini wakati ndjoka urongoa mwanama Saidi, apvo nde ze mbi za Assoumani Azali yarendo harumwa yentsi. Zila zilingana, selwa he e sirikali no ufaume ulo harumwa entsi ya Komori. Na rangu ndo wakati Assoumani Azali yarenge ntsi iyo, katsina mba ndrongo yarumao sharia. Leo tsi handa ye Komori ibazwawo emisihiri. Ka leo mdji mdzima wabazwa msihiri, wandru watsile mfudua, lingana no waziziya. Ngapvindjuwao, karitsi wadjeni, pvanu mndru ka mdjeni ha ndrongo mndru atsuzidjuwa. Sha Assoumani Azali no wandru wahahe, wadhwani mabala ndrongo ndo warenge point harumwa ifatiha ndo ladhimu waipve mwana ulo usiku wa leo. Wadhwani mabala ila ye dunia ngwadjoka uwana ndrongo wandru wambe pvanu udja usidjidje. Sha emba ndrongo ndjuwao. Karina isa twamaya. Yelu karto doza amba le, ze dua rombeao ila nosi. Wala Firauna haoneswa ze alama pia. Haina ndrongo mbi ya Firauna haonesiwa ni Mwenyezi Mungu. Haina mba ndrongo yakaonesiwa. Firauna kana kibri ya mwiso hamnoso madji. Halafu ze alama za Assoumani ne Komori na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hamonesa ze alama ya ladhimu yatowe kibri yahe yinu, katsukubali. Yapvo ngudjo baki hata usiku wadjo konoswe madji yadjambe ukaya tsidja tauba, iwakati ngatso mwambe uka al-ana. Sha pvanu ngarandzihao. Ngarandzihao izo Assoumani Azali no wandru wahe warifanyao harumwa entsi. Ngamniko wasiya le jeshi, niwambiye uka ngwao sawa na le jeshi la Firauna. Ngwao sawa na le jeshi la Firauna. Firauna kadjaka upvwa hitswa, Firauna kadjaka uwa mndru, yakauwa ndele jeshi la Firauna. Sha rawo ra Firauna wadunga na usaho baharini. Ndo liladhimu like jeshi la Komori, sha tsi jeshi la parti. Yapvo ngamwambiyo uka un jour, un jour le bala hundra Firauna ngalidjo hundra Azali ne le jeshi lahahe. Wana masaide Komori ngarikozao, ngarikozao. Ladi alama ya dictature yarenga nvu harumwa emasiwa. Alama nda ila. Wandru watsipve mfu fatiha. Yapvo ngarilaaniyo, hatuka jumula ne zitrendwa za pewa Assoumani Azali yazidjirisa harumwa entsi yahatru, mwana Masaidi, assalamu alaikum. Marahaba, mwanama Yusufa, marahaba, ngamshukuru oho ula urenga funvu haho, uonese namna point de vue ya haho, ngamfikiri ye namna mwanama Yusufa yahamba pvanu, ngamfikiri itosho, parce que wandru wendji namna mwa djexprimer, mwano mshiye namna wandru walizo pvanu, ngaridjo sana, toujours, hama nde namna rikohamba, eni mndru adjexprimer avec respect. Assalamu alaikum, ngaringo sina ndo bingwa ndaobi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarishiliya mdzadze Baraka. Mi mdzadze za mwana, halafu tsishiya mbapvi ze ndrongoo kaondo zambwao yapvo. Halafu, pvanu ze ndrongoo heli zasa za waswili kazitsi za CRC hau opposant. Parce que mi ndjaparo ka harumwa siasa, sha ze ndrongoo zidja hau dziro. Wandru wendji wa washi safara leo, tsi wadzadze ze roho zahatru zihindrini, halafu ngarishiyo wandru wambo ukana pvala opposition ya kwanza wende watre fidjo pvala djau. Donc, ze ndrongoo heli zasa za waswili, kazitsi za opposition hau CRC, uka ngamina yakini uka ngapvo wandru walwa Azali, wasikitiha haku haku, eze ndrongoo kaondo zadjiri Motola, sha kwana uzamba hau karisudjuwa. Halafu, ze ndrongoo raishiya procureur yazamba, nizo raishiya pvo tasi zahundre mwana, karidjadjo shangaya kanu ngwa mada zinu, zende zidjiri uka watsombelwa dua. Ngono. Eza djo rishangaza neka hende haombelwe dua. Apvo nge ngapvo wambo uka pvala pvadjuka pvadjiri, pvadjuka pvadjiri ndrongoo ndji. Mndru yahafa yende haombelwa dua. Wanelewa? Sha oniso kaya ye namna yo, oniso kaya opposition kandza wa profiter, omfahe mwana woyi wandze, wafanye, watie mharibata, wametsi de mane arme wo wadjuwa pva wahenda wa sécuriser. Yo de argument mwananyasi onesa pvala. Ah oui, oui, yende mana mba uka pvanu ze ndrongoo kazitsi za opposition, kasisi ngaridjaka wasiri, ngaridjaka wandru wa politique, no ritukiwa haku haku, ze ndrongoo kaondo zalandwe Motola, no tsi ndo ka haulwa washa de kanti ya pulwa fu, ya pulwa izombo zahe piya, wanelewa? Halafu ze ndrongoo heli zadjiri, kazitsi za kaya pvanu opposant hau djau, ze ndrongoo zidjiri hau fudjari. Yapvo leo pvo zadjiri, kapvatsi mndru yadjo shangaya, eka mndru haishiya ukaya, wao wende waziye yatsisomelwa dua. Wanelewa, halafu sisi ngarilaani ukaya, yo ndrongoo ndziro haku, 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 uka mndru yafe yazilwa somelwa dua, yo ndrongoo ndziro haku, haku. Donc, sisi rikandza ronese uka si ngaridjaka harumwa parti, au parti, sha ze roho zatru zindji ya shiye, eni ya daraja za juu, au ka si ngaridjaona moto, sha rishiye zo yarendwa. Ono, na sontsi piya rizaya, heni mndru ngena mwana, ngena wanaume wahe, ngaridjadjiviwa, wa kwanza we raisi, sha heli ze ndrongoo zadjiri, ngaridjaparo ziona. Au pvake mndru amba paro ona mndru yamba ngunde we raisi yatsumuwa. Wanelewa? Yatsuwa hiyamuwa yahafa, entswa pvile sheka hafu, hapvulwe mafu, hapvulwe mashishapo. Laala quand même, bo mwana mahangu, ngaridja ona mastaanjabu hata, pvora ishiya ukaya ye dua izilwa. Na yo ketsina besoin ukaya heni mndru djo swali mdzadze mwinyi za mwana, ya radandzi na mwana nge djuma utsombele Motola dua ndjema, zo ndizo rakandza ritekeleze ukaya, iko mdji wa Salimani ngodja ombe dua sha si wadzadze razaya, wendji harumwa si ngodjo umombele mwana ola, Mwenyezi Mungu yamdjaanlie kenge harumwa kheri, insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum. Marahaba, ngarishukuru mwanamshe watru, ula urenga funvu haho, watukufu kamdunga wa ramashele, dukumu wa ramadini mna mabiyani, rifanye karindjie ili relancer débat, comme d'habitude, rimnikeni parole, mdjexprime, parce que mka wendji kabisa, mwarandzishe ukadjwandza rimnikeni débat, ili mdjexprime uhusu le suala ladjiri harumwa mdji mtukufu wa Salimani, uhusu ila attitude, ila comportement ya serikali, ile wapviha le jeshi lwaze, wandru watsisome dua, mwishiya ze avis, ze partage namna zaka, mwishiye mwananyasi ukao usoutenir serikali, mwoneso ukaya haki, parce que wakaya namna uka opposition wadje wa profite, esho bashinu watre msadjadja, wa profite wa mfo wahe mwana ola ili watre msadjadja, ika haki leo, serikali wapvehe le jeshi leo, wa stoppe ili watsidjo ndjia mharibata harumwa o mdji mtukufu wa Salimani. Et donc, côté mwisho wandru wendji ukao walaani kabisa ila acte ikao ifanyiwa ne arme ikao wende waziye wandru watsiwombe dua, mndru yafariki, wamba dua, ikao quel que soit, hana mndru silamu yafa, hana quel que soit eze mfe yafa sha, lazimu istahiki wandru wamombele dua, wandru wendji wakozikondani, wandru wendji wapare mafundi dja ware, mafundi wadjau, waréagisse, wadonne ze avis zahao, haki, hau tsi haki, wadonne namna wadjo kwandza donne, parce que le suala ukao ngilo muhimu, surtout, ngari concerné ula mwendo wa kiislamu ukao, ngari wenda ukao, entsi hatru ngidjulwa ko ni ntsi ya kiislamu, 100% musulman, be shinga wandru wandzo wamenye ye 100% sha toujours ngari amini uka entsi hatru ngiyo 100% musulman, wandru wendji wamba uka nge nde mafundi, wadjitamuke, wadjeleze, wadjexprime, harumwa le suala linu, wandru wendji wakodani, mwishiya docteur yo yula mkao, ngari mshukuru yao, Parce que hana wakati, yorenga wakati wahe, yaonese, yatarajimu, e namna yahe, ilimu yahe, e namna ye danger liyo harumwa la société yatru, e namna ye vulo yoyo, haonesa kabisa kifaso harumwa o intervention yahahe, ngarishukuru ya wadjau, nyondo mkao partager ye émission yinu, na mcontinue partager, ça nous fait plaisir, ça vous coûte rien, ho kampartager, ho réagisse, ho commenter, wadjau, ho réagisse, c'est très important. Watukufu, koronoka wale makatano, parce que ngandzo djeri préparer émission idjoka panda mwana, idjoka riche kabisa, ngasina invité, wananyasi ngwaparao sha karina urende appel, parce que ngarandzo uri préparer émission idjoka bwabwa la mission, ridjo kwandza rindjiye tsihu le yapvo, ngasina dhwamana wa kisiasa, ukao, e makati yanu, il fait le débat, tout le monde parle que lui, makati yanu, ngarandzo ri préparer émission iyo, eka ngaridjo wahi ridje rindjiye, rifanye émission iyo, ngasina e mtukufu uwo, iyo nde mana rikao karina uka wale, hakuwa harumwa ye point d'actualité yinu, dutsoka ritsukandza heze message kao risiparisa mrandjishiya, wendji wahanyu, ukaya rimnikeni antenne, mdjexprimer, mdone izo mfikiriyo uhusu le suala kao nde ladjiri harumwa mdji mtukufu wa Salimani, heni mndru hashindi hadjexprimer, heni mndru hashindi haonesa eze fikira zahahe uhusu le suala linu. Ibaki rilindiye ye mafundi, izo wadjoka udjexprimer uhusu le suala ilo, ne version yahe sirikali, izo namna wadjoka udjidéfendre, ne opposition izo wadjoka hamba, ngaridjo redjeyi, mwambiani uka ngarombo Mungu, ripréparer émission iyo, tsihu le pvanu, udje rindjiye, eka Mwenyezi Mungu apvendze, ngasina ye personnalité politique uwo, kao rimwambiani uka ngamredjezo nonoka, e makati yanu, wandru piya, ngwaro mvumbuwao, ye mwanadamu woyi, e ngudjo kudja rambiye ndrongo hindrini, e ndrongo hindrini kao, ngizibwanda ya ngudjo kudja yazipvenuwe, ngarombo Mungu, ridje rindjiye, iyo nde mana uka ngaritsaho samaha pvo raka wafupvi, ili ripréparer émission iyo, ngedje redjane, watukufu kamkoridunga harumwa chaîne Libre de Comores, mtsidwaze hama nde namna ngamrépéter, ho partager, no abonner e chaîne Libre de Comores, ne zila média partenaire. Na yenshi wana wa Komori wadjo unda wondani, wa yenshi ye Komori, wana wa Komori wadjo unda pvondze, no mwambilani heri na baraka, maloni kono mdjo undao, na pvanu mlio, Mwenyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru, eka Mwenyezi Mungu apvendze, insha Allah Taala, marahaba. Tsihu le yapvo ngaridjo tsena redjane, insha Allah Taala. Shukran, marahaba mendji.